Maro lelei a HOU'EIKI mo Tonga katoa pe mo mea mai ke mau pe nolo he fiafini. Pe ato pe whatapen ke ne afio tamatu I tu po wono ka mai ta hine kui ni na naspau tuku aho ka pehe ke he whare aro mo tutu mafua pe ka HOU'EIKI mo nau whanau pe ka ha matapure mo kainga Tonga katoa pe kulawa ke mo mea mai. E ke ngalo kau takilotu wata e hawhapapa make he te motor o ku whawhi na noa an miuti mai ke whae tau whalotu, hiri koa te tau toki hoko atu. Mai vai mau pe fia whenga mare whapo opa mau mau e whakini ke mau whamaloa pe ke te koe ko uhi koe ofa ka mo e taurere koe whaira te mau tōru. Me ngaue ko tō pene mau whakahoko I ahoni pa mau te lawa ino te mātāku whiawhia I he ope. Mau iro pe mau mau ko tō pe hamo I lelei e ofa tata pe a tōna. Mau whamaloa he ko uhi ko ngahi lelei ko tō pe ko te whaitape kina. Whafo I tui kai o maa whakse o mau ngahi whamiri. A fia mai hawa ni amana ke whahoko e mau pulkarama te mau taratarano ai ki ngahi mo o ni mea mo ngahi tau mua e lawa ke whakarakalaka ai pe hoko ia ko hatokoni ia ni ihe o kupuputu pe a IKAI maha usia e ngahi whakaukau ka mau kore pe ki o afio I fumua o mama whakamamangi a mau ata mai ke mau lava mua o talanoa pa mau lava ongo ia I ho mau loto ke lava tokoni ai ki ike. Nau tō koto apea ko mamata mai he ope, kai maa koto apea ki mau tō, au whakahako pa mani ki whakalea I mau tō, ki mau mau haloto kwa ngambali, kai maa hale o kua whea, ko ki lawa whakaloto ia te ike, kai koe kole mo mawhai o whaaau ko si sukarais, amen. Malora e noa e whakahoko e tau lotu, ke ui mai lau maria ki a ki tau tolu, pe a aku a te whamaro hen ke kau penolo, ku tau whatongai o ki he ni a malama, ko e taha e kau taki e mau ki timi mi Amerika, ka pehe ka Sicilia, me he Tongatapu wha, o I Californiani, pehe ka Fort Noah, me Tongatapu wha, ka kulotonga I Fisi, me ia upe ki Tonga. Pe a hange ka ko Bishop eni, ikai ko lihai lui, pa malot lihai ho lawa o a umai ke tau poka mahe poni, pe a koe tau whamama foki he poni e peheni. Ko he ha o huinga o kei parpare mai a Tonga he ngahi me alahi. He isiu koe FAITO'O KONATAPU, koe ta whako na e pure a ngā, koe peke nau whai nau toha NGAUE, koe ko FIEMA'U se ni tiki. Ko FIEMA'U he ngahi whamiri ko nike nau FOKI atu. Ko hamea ku lava I pe hau ia me nusila ka ike lava ka kaya koe mei fisi o hau. Ku pehe o ku osi huhu e ka kaya koe ni. Heke ke ai koe pehe setia hiwa ngo fulu tupu. O ni ko huhui te mau nau tolu ia. Tuku kehe ange ai ka kaya o ku nau vai nau tolu. Vai he nau e nau ta whako ni kui koe ta whako malu I koe iho nau sino. Aia koe te ta whake taha koe si poti. Koe hape mea ke whakamama mai ai. Pea ke lere mai. Koe ha uhinga u parpare mai ngai meani. Koe ha mea apuru ai hano whaiha HOU'EIKI ai. Pa ku tau sio pe tau toru ku kamata ki kai ke toi loko lava he FONUA ai he kau polisi ia mo o mea o malu I lere FONUA. Lahi ange peha no tukuanga e ona e kakai o kunau whahoko e hia. Tau sio ke hongo lavu. Tako nao pe nao ka na ata mai pe koe pe tai me na ata ki tua. Na e foke ni hi pehe na nau whaka ata pe na toki ata ki tua. Mahalo tau te fito ke ngai hia koni o kai ke whatupula vea. Hanko hia kona nawa, hanko hia kaka. Mahau te totong pe se ni te he wiki e nipa te alu kita ata ko to family. Ko ia, I he pōni, tau tuku ia tuka whonoa, Honoa unmute mai ka ke toi kamata mai ve tau mea hoko mea Siria, pehe mai malama ya mo lihai, pe mo hai pe hu mai ke tau programa he pon, ko tau whama mai he pon. E ku ki fuoro ai tau longo, lahi pe o mai ka u whafofonga, mo ka kai campaign, o mai e nau ngai whakaukau ke tau sio ke mai e ka kai whiri, ka koe tai niwi tau toi whok ke whai whahau ke tau whamama. Whonoa.
Malo apitoni koe me pe ko ilo e FAITO'O pe mo ikai ko ke lava ke NGAUE LELEI ai FAITOTONU ko ni Kihe ni I ko no hange ma o KONATAPU ai FAITO'O KONATAPU ka tata te fito ke ni I o kunau atau Pehe ko ka tak malunga I pure anga o kui kai fo ke lava o fuala se kalas ko he ko hita o sisio mata tau ni ne o se ngai hopo na e fai I tongana pe a kono mo ne ona na o si whapapau I pe o ma o me ke te ngā tore ai FAITO'O KONATAPU ko ni ka koe ola koe na e o mai koe I he ola o hopo o kao ia sai koe taimua na tau sio ai ke whahinga kakai ko ia o tau sot ke tuunga ko society mo tuunga pure anga o kui ai fe la vei o ni ia ko ni pe tau Pehe koe kakai maalunga I he pure anga pe koe FONUA ka tau sio lewa ke hani I kuna o si amna to NGAUE I toltoli o si ona to NGAUE ko ki mea sisi pe IKAI ke hawa tatau ia pe mo ngai mea ko ne o si mau pe nau hao nau tolu ai ku tau sio atu o ku taimina ku tau Pehe ai ku whai KEHEKEHE koe whai Totonu ke ka ma whai maalunga ka tau sio at lewa ni ko I sisteme ko ni ko ke tu iau e lava o we IKAI o a lewa pe ka ua lewa pe ko ia pure anga ko nau heka ke tunga ko nuku e ka whafofonga pe nau lava o whakamau Totonu pe nau lava FAITOTONU pe nau mui ke lao mo ngai mea ko o tau FIEMA'U koe ke NGAUE tatau ke maalunga mo NGAUE tatau ke maulalo he ko nga he ko tau sio fok ni hange ko analyze ko ne sio o ku na lau foko no faulao o ku me whakate fito pe ke no whakatonu hiai hafi hala ke ko tau te fito ni ki ni I ku nau tak e ko hina tau sisi tau ki ai nei ai me na fai hanga ai ko passport I ne whakatau ta whakalao pe na hai me na ko nau whaulao na tau whakalao whakalao I le me ne o si mau ia ka tau sia la ki ai takau malawa pe ke fai ngai me ko ia ai tau sia e Pehe po tau pula ngata to tani o ka pa ke fengi full ani I ko no nau olunga o nau fai Totonu ko na ma na to na fai ko ia ko ki foi konga taha e ni o fatu tama ki taha e ni ko hi ko tau sio at si kakai o ku tu hausia pe ko sa ki family o ku masive siva kana nau fo mai pe halanga tatau o ke kakai ko olunga ma fai lai o ku na ona to ngau popula ka tau sio leva ka ni I na nau nofo I tangutu I ngai tuunga maalunga e pure anga I ngai fitu ko no nai FIEMA'U ko ke malu o mai e tatau te fito ke ko ke ni tau sio atu e ni toki mau pe ia container ta fe hange ko mea ko mo fa vai mai fe ai u container ki mo a mga hiuta na mai ko ia me ani ne ka ki fa to nga he me pe tai mini na fa ta no ape he kakai ai whakalolo ma koe taimi koku ko ki mara whakapuna koe tau kuri kuri ko ni me ta whaaki ko ki he no test koe mari suana pe koe ko ke ini ta koe ko ngahi waka ia o ku mahalo ku humai ngai mea koe tō muiange ai tō taha koe mo kuri pea koe taimi taha ia ko whaafoke tahe whakapuna ko mau lua pe ko mea o si atunga mai polisi mo kuri he whakatotolo hau ku whanam mai koe ia mau tolu patau pe ko waka koe ni ku hau kuri koe ngai waka ia nau whahau ki mua koe ki hau kuri ia ka ko FAKASIO wa ka palangi ta sa tu ma tau se po ile ka pai pa ko ha ka palangi ko ya pa ko me ta na pe ha ka palangi ki Tonga e ta fa ke folau e eva ka ko nga ko fa fai Totonu pe he tau sio kai o fatu tama ki ni he ko ka kai na tangu na to o nga pai pa o pito na to ko tau sio ko ke ki ta no ka mu ko pe he ke no a fa ata ko ne ngola lavu na te wan lai so fa ta pe me ko ka tu mai ni a ngola lavu io o na o si sio pa ka ni I nga popula o na ma finga mari ko ni ka fu va ve hanga sio o fatata ko ni I ko ni na o si ia I hanga case ka na no na to me o se mahina e ono na to te si he ola ko na ngawe ka pa o ku na tau hilao ka pa o ku na o ku ke na te hanga ko ni I ko ni ke la ma time ke holai pe ko fai hia I loto I va time ko ya pe o to ang le fa nga mari o ka pa ku ko le fa nga mari ko ya pa to ang le fa nga mari
ki ata ke ona api urin ka pa ke ape mo se ko nia tau pe hepe te pe ke matu e va e ko ma fenga mari ko ke alu ai tau se pe ni o tala fi dia kakai ka ko no ko sa pure ai nei ko mi totori o tala mai o fala o pe ia pa o ka ke ko ma fai ku ia ma fai ku na toria ka he ka ki tau la da to fa fi ia sai ko ne ha ko ni ke ta fa ko ne tuku waka ko fuka ma fai ko na ton ke na fai tutu unike ke ni ko no ko obstaka i fonua muri ka ingata pe ma to ko ni fisi o pe pe mo nusila na fa no pe na la un ki mo na ni ia na si a na hingoa ke ris ko ke foki tonga to imagino pe last minute o ste to na hingoa na to ne ai tau pe he so ko fa ki na fe la ve ni ko ni i ko ma fai pe ko pai pa ma lunga na to o lunga na malama pe na to ke review hanga me pe fai tu uni ke ne lelei pia a ana mo lelei pia na ki kulupu ka fai na ta ia ka kai fonua o hi ko ke ha na ma i ma lo ke na fai tu uni ha pa ko ka ba wa tange wa tu hang ko lau tangia ko ka wi he o te ko ke na pe me na to ko ya ko wa ko na to lo na ke ka na to ta pa ko ya pa ko na to lo fai tu ni na ma fai la hang ki na to ai ko ngai fa ula we ko ta ko fa ta ma ta te se ma to ke ha ngai mi ko ya ka hiri ko ya ni ko to tong tu hau ta ma ga ta to tong ai ni ko tu hau masiva ka i tu hau me ka to me te ta pe ka ngau ko o lunga ka ko tai me no fa no fa fa ke ke ta to lu ko ya la ke ko ma fa ka na ko pe na pe mai ni ta fe ma fa kai o IKAI ke tau fie mau mawhai ka u tau loto ke ha ko toko taha ko koe mawhai ko i pure anga o tau loto ke ha FAITOTONU ke mawhai ko ya whai matatau mo i lao pa ka pau na whau lao whau e lao ke le lei whakalufua o e whau lao ke whakatau mua pe ke ni ko nuku nau i olunga ke whakahaf ki nau tō huk whatu tāmakia koe ni koe tu koe tunga koe taimini na whai whake kole koe ni ke hono whafoki mau tōlu koe tu koe ni ko staff mai e Nusila staff mai Nusila fisini ke te ngofua taha ke huang ki fisi. Aia ko kau si chen Nusila pe nau i fisi, ke whata pe Nusila. Ke whitu kwa nge pe nau kau si chen ia nau tō. Lolo tonga ko ia ni. Uho honga tupulaki ai mahaki i fisi ni kei whaka ata pe Nusila e nau kakai, whaka nge pe nau tō. Ha o motola wa mototonu a motol ki Nusila ni ko tangata i FONUA ki motol Nusila. Kai whewhero e tau sio ki tonga ke mawhai lahi ko a tonga, me kau paipa. O nau tala mai ke foki anga nau kakai tangata i FONUA tonga, kai. Hai mea tala mai, mo tai mi pehena ko hike ke malu e FONUA, O tonga peheni ko tau sio koe ki ai, o nau mao e whainga whakakau kau ko ia. O ku tuku noa i pe kakai si tseni a nau tangata i FONUA Totonu ke whakafoki ki api. Ki ala mai pe anu sila, Pako ia ku tau peheni, ko whaahinga mawhai ko tau hinga koe ki ai, mo IKAI ke ai hakakai hange ko no nof ke olunga kapang na wah na kau fale o matak mau inga ke na wat kau fale o na lava sio he ahoni sio ke apongpongi pe sio me ko hiri a ko ai fa ho ko le me toton pe sio ki mo ka wa fengata to me hange e ha o ke ho ta pule anga o ko ha e na ngawe mo na fu nga unu e fai ke tai mi ke fa ha fa ke FONUA pa mo ka kai FONUA ni ko ki analyze o pe po ki pe ko ma to ko na te tai milika e tu kata malo no no ki hoko tai pe ni ko te lave kamata pe mi he lao ko tu ko ne tai mini ni was corruption a bit pe Tonga ia na talo corruption a Tonga mi he kuonga o tu ifa ko kamata anga ia kamata pe me ia o lele mai ha tu ini matu iono pe aku alu ke lahiangi aku IKAI ke pehe ke whakahoro aku toi alu ke lahiangi o ko saya ngenia ko hakuonga ia tu ulo ia Tonga ke tau ngoto ko to pe ke ririfa va ve taimi amone lau ko ia hiva soon very soon ka o ka pau ko tau tu ko ni he taimi ni o ku tau ke malangai ka ku tau ke talaki ai ngai lelei ko to pe mai FONUA o ku ke taimi ke tau whakaake aki ko tau FONUA
Ka e malawa e ha ke tau tu whakataha. I he totonu mo e mooni, ka kawe o tua mo tau tolu, pa te tau i kuna. Ko sio kan he taimini, na whanongo he ongo me i Tonga, ai fotu o he pa he whafofonga ko wana koni me, ai whafofonga na opere koni me i hapai e, ai o sea, e whafanua, ke whakatonu tonu e fo i lao kono ua tolu, ke ririu, ke to e whakafoki ki unga ki mua. Na i ririu foki fo i, ai fo i lao ko ia, tu unga, i he, nea kona e hoko ko i he hopo alasi ke. Ka koe ne uku to e whakatonu tonu mai i he no pere, to e whakafoki pe ke ki mua, he ku hoko fo i lao e ua tolu, ke nehanga kau whaki ai, ai mea kona e hoko kia sita, lavu lavu. Pea oku iai, ai pu ia rea ia i whare rea ke whakafoki fo i lao ko ia. Sai, ko mea hono ua na pehe, ke holoki e mahina e taha ua, o e livi kone e kau whafofonga, ke holoki pe ke mahina te tolu. Kona uhi ngā o FIEMA'U ke tariu e KAKAI ke kakaina na honga, e kau whafofonga ke kakaina na honga piria. Pea Totonu lewa ke tau foki, ke foki e kau whafofonga ke mahina pe tolu, e nau livi. Kona uhi ngā e, ko KAKAI whiri na nau whiri ki nau tolu, he kai ke nau ri ake fu tau e taha ko ia, ke tai whaha ngā ui ka nau wahe pe. Ka hono ua, ko paanga ai tuku hau e FONUA o ku nau wahe ta e ngā wei. Kono uhi ngā ia, ai whakotu kone e no pere, ke toi whakafoki, ke mahina pe tolu, ai rivi kone e kau whafofonga. Tatau pe mo kau no pere, tatau kotoa pe, kau whalere anu katoa. Pea koe, kono tolu, ko fo i lao ki he ako, mo e FAITO'O KONATAPU, mo e lao ki he MO'UI, ke whakarerei. Pea tuku ki he komiti i lao, ke nau whaiha ngā ui ki ai. Ko FAITO'O KONATAPU, o tau sio ke he taimini ko kapu pe alahi ange i Tonga, he taimini. Ako mea koe ke hoko, he IKAI ke malawa ke whaha ngau ki ai, he koe toko lahi taha o e kau polisi, o ku nau kau nau toa fall in he mea koe ni. Koe TAKI hange koe lui whekene tau whanongo ta penga i live kono, na e fo i video na tuku i mai ko video a kirisi. Whaka mo oni kia e lau koe e live koe a me ngonga, koe tahine princesi ko fo i ulu whekea. Pea o whaingata, ke ala e lau ka ki nau tolo e kau mawhai maalunga. Kane kona koe maulalo e ni. O si ala ki nau tolu ki ai. He koe mea o whaingata ai, o ku whao e lau he taimini, ke kehekehe ai lau, ke mo ua pea maulalo, kai hao pea o luma. No uhinga anga ia mea o korapsina tonga, ku whao e lau, o ku whao pe ia maha mea vare. Kai hao pea ha ma o luma. Ka koe uhinga mea o whaingata ai. Koe tau lot peke lahi. Koe ririu anga pe ia. Ka mo oni e tau lotu, ka mo oni e tau tuu, o tala ke ngai mea tau. Le kau mai o tua e tau tol. Ko ngai mea ko le ku mau tala tu Tonga. Ko mo oni e ku mau hanga atu ka o te mu ta palasia ku mau tol pe mu tau sino mai o lau mai o kape mai ka ku mau tol. Ka fe mea ku mau le atu aki. Faka kau ke mea ku mau le atu aki ko mo oni ko loi. Tu ku pe mau sino o mau tol o te mu lau mai ko mau sino. Mo sio ke mea ko mau tala ke tu Tonga. O ku mo oni pe o ku loi. Faka kau ki ai. Ke koko te ku hanga po mo ke ita mai ke mea kondi o ku maulau ki ai o kau ke drugs koko ia ke tila ko ia o ku mau ko whainga maria au ke IC mo i tila mo i kam mo i drugs ka kono uhinga mea ku tau mo le ho tau taimi ke tau malanga i pia tau lea aki pa tau talaki ki he kakai o Tonga ka uma ai hako tupu ho tau FONUA ke drugs te ria na au hi ai os kamata ni au ia os kamata he holo atu aki whanau endi. Waka malo ke si whanau e ni o ku nau se kei nofo peta wha ke tamai mo whae o nau kei malu ai. Ko inga koe ha tala mea lerei a whae mo tamai. Ko si whahinga koe ni o drugs e nau tamai mo whae, aloha toi mo nau ki whanau, whaka o whalahi au pito. Waka na uhinga e tau kei longo haa mo tau rea atu ke kau whaki a Tonga me fu wanu o i lilifa te tau tō ki ai ke tau kei hanga kau whaki mo kakaui ke oua na whai o tau ngoto ke lilifa o whaingata o drugs ka mo lao kovi o i Tonga. Ka pau te tau tari fo i lao e ono ke omi ai mea koe purererei omi e vahe tau omi ata ki tu a ke ta tau e lao ke maulunga mo e maulalo o talatu e foki a Tonga. Hei kai lava ia he ku heka mai e kau mau mawhai ia mo fu kau pure lahi
ke tatau ke ngai pe la o ia ma ki nau tolu ke nau hao pe o lunga. Kai o me la o ke lai ki ake ha maulala ko tau tolu. Ko mea ko sio ki ai he taimi ni. Ka pau e whaiwhai angi ko tau tali foi lao e ono ko ni. IKAI te tau tu LELEI, IKAI te tau FIEMA'U, IKAI te tau nonga. Ka e alawa lewa ke tupulake o tau ki FONUA ke tau toi maa LELEI mai ka hau. O ia pe ni te toki hoka atu anai maa loa piti. Ni ka taki kai humali hai na si alia pika no mali ko pe alia ka kai ki kawe ke mea. Iyo, humali hai. Malo e tau lava pe malo moa ka Amerika ke i puke mai e tau NGAUE ke mahino pe tau keitu whewheka pe mo tau whaita. Pe ku whafofa pita ngorea na whai me mua ku osi a mea no mea na ke te ke urea ia na Australia mea ke naua. Te ki tātāna ki atu Pehe he ki mea koe ni whaofa pita mea poko e tau siono fsio atu ki Tonga tai ni. Ta hanga o teke o tau pāti ke whamana mai e tau pāti i wharearea. Ko te hake uta mai koe ni ai mau lao pa mo ilo pe ko FAITO'O KONATAPU ta ma no foi ngai FONUA muri uta osi sio mata ki tau tolu he ue sia la ko ke FONUA o kita no pe ko ni na la ko mata ala ki Amerika i he piva fitu pe atoki tuku pe ko ala ki Amerika i he waf mani ma na wala to sio i Amerika ta pe pa mo tolu mi Amerika na hake uta mi ko komuresi ate ala te fitu frisco mo fitu ko tope na tika ke ha molofia ia i New Zealand ke ha sio ko hake mea ko ia he na te ke fu malo he asi ai makai pa mo aisi ko me ko marsuana pe ko ia ahoni ko asi me ai ko i FONUA la ia pita mo fa fakatolo mo holo pe ko te pe ki saria te mo ki tulori ki tama ko smaino pe mo ki kafu o mo asi i New Zealand o Asia New Zealand pe a Tonga ia. Ka pau he kai ke whakamana mai hangi ko tala noa kona nai whakakosi ke whakafoki ke tare foi lao e ono. Te tau alu tau tolu ke whakalirifuang o whakalirifuang e Amerika mo New Zealand mo Australia he ku mo oie lao ia ngai FONUA ko nea o hake PTOA i ngai u FONUA ko nang FONUA ko New Zealand. Ka aku mahino ia aku ngawe malo i lao i pia. Ko Tonga ia mo tunga ko pia hita ni mi pori o ia. E kai lava lao ia ala ke ka mono pere ta osimia i pe tau tolu pe ange ko fatala no agona ai tangata ko na ko afi mi mo unga oku kune hanga tui hanga tonu mai ai tapu pe pa mono pere pa mo fare ko o tui he ku osile mai e to ta ko ni one puaki mai hingoa o pilorevu pe mo ngai u kave pe ka taina rewa ke tau tala no ke alu ke loloto pe mo alu hanga tonu he te kai ke ta whanonga toko whai hanga au e whakalao ki ai. Pe ko whee mea au tonu pepe ku asima pilorevu o whakaikai. Pepe ko tu umai e pure anga. He ko te whitoi parapare matonga. Anga whakatalanoa ko na e toki osi. Ko tātaha mawhai mahu ingata au totonu ke o mai ke kakai. Pe a tuku e he whatatokoni. O pure kai penolo aini au kia ko a komisiona polisi. Pa mo attention ni are pa mo whakamau anga. O kuna toro na ma ngai fu mafai ki hono NGAUE fu ke siko o to hake uta ko Tonga pe aku utawe si ai pa ke lava ke tau sa tolu ya kulava NGAUE LELEI ai minister polisi ke ne fai ia ngai tu uni ko ni kulaki he ku minister polisi pe mal mai ke kakai kage ku famala la ko na fai ko he ngoa ko na ki mua o ku ko tau se unga pe ke tawanga mai no ai ka te ki foki mai au ke ki mea ko ni e kono ulaki o ku ue sia life a uria mo oni a ingoa o e PTOA. I ngai u kupu ke kuna ngau e ke ingoa e PTOA. O hange ko paanga mo mea pe ko usoi fo e laivi ane u. Ai to taha o ke tui PTOA ia o kune hanga tapa sia mai pe ko ene mo oni an. Ko FIEMA'U pe ke mahino o kai ke PTOA tirila. O kai ke PTOA e kolopolo. Ulaki kaku fai fuke tirila pa mo fainga ko ngai toonga o ke pa Pehe ko palani e PTOA ke ataki tua mo FAITOTONU os ko ia as mai fuka ka falirifu ya ko o fai ko ni o ko fa ambeu e mahino ko ke te au
O koe ki utu iau ko patoa kakai ko eni. Ko patoa mo ni pen ai ne ko ni tau tu uai o tau tu a popo ke ko atimi e ku ikai ke ha tau nga fa tau tol ke tau o tu o ki hatana paanga. O tinga ke tu ma se mi sika ia pa mo tonga ko tau fa fofonga o tala mai ke tau ki hatana paanga ke tau hanga o totongi ha kau fa fofonga. Pe te tau hanga o langa hanga i fare. Pe te tau hanga o pehe mo whainga mea pehe ke peke maka tuunga ko tau hanga whakatau hoosi ha mea. Ko patoa mo o nia. O tinga ke tata tolo campaigni pe pehe ko tau uki i hawahenga pe ko hakolo ke tātānaki maha ki poulu. Tātānaki mai ki konga mea kai, pe tauhanga rewa talaki atu ki he kakai. Te mau whakataha mai ke ahoni ke wahenga ko eni, mo ta whaaki ko eni, pe eai ki konga mea kai. Ko pate take tau mana tuki akirisi. Ko ki mea mena whai akirisi ko to eni ki hainga kawa. Pe alo tuki holo henga hai u whaianga kawa o whakamama te kakai. Tala noa pe akirisi he visione. Ne ongo koe kakai ni pai tau kau whafonga ko nau pehe kua motu. Ka te au mau ka whai campaign e he wafta whapa me wafta fitu na aku i tonga ai na aku au takai ai mo akirisi. Alu atu pe au ki tonga. O si mahino ka au e na os mau ka tatau e visione. Pa ola tu pe au moia ki tonga o ke alu pe akirisi o campaign o ne kei malanga i pe. Penani hangare ma toa ke whakawa. I he walu ngofulu tupu te kai ke whaere ka kai e koe longoa atai nini. Pena e whaere ki nau tolu, nau kei ki nau tolu. Ahoni ko nau o matu o tua le rei. Te kai ke nau whanongo nau tolu he mea na akurea aki. He walu ngofulu tupu. O ku kei FIEMA'U pe ke urea, mo ta urea pe au pe he tau visione. O ku kei FIEMA'U pe ke malanga i he ahi kotoa e tau kau whakuponga. Kia te au mo e kutui moni. FIEMA'U ke whakamama e ku iai ai pure lelei. Pea mo iai hono tau e whaikala. Pea mo iai ai tatau ai lao ke toko tākoto. O ku FIEMA'U ke tatau e lao ke mahino ke kakai. Ko e lao o pena tau o mai ki mamani o kai ke toa ata e ke. Te tau KEHEKEHE pe ko ha minista. O kai kau no pere. O kai mo tau tu. E foi hingoa me foi lakanga ko ia. Ka koe tau tu ko ki he mamani. O tatau pe toko tākoto ke tau tamai o ku he langi. Ka kuhanga whaka tapureanga ai ke KEHEKEHE. Pe e poriore wa ai lao ia. Ki olunga ki kakai pehe. Ka longa mo uia ke kakai koe ni tonga. Pa kore ka more pe uia. Ka bau he kurea pehe. Ka kuhake uta koe ai whai kovi i tonga mo drugs. O IKAI ke NGAUE. Mea ko e nau ilo o kuna whakamalu i he lao. Pe a kunau pure i he lao. Pe a kunau whaiteriha i he whakamau anga. Ko mea unau kei whai pe. Ka ni longa mo i lao hanga ko katalanoa koe nai pai. Mo teinga koe nai pai e PTOA. Ki whamanama e foi lae hono, koutui ko toki taimia ke tauongo iai o si elongo aitonga. Si elongo aitonga pe te teki rewa me kakai whaihia, mei olunga, ki lalo, ulaki, he ala atu e lao. Oko manatu ke taimi koe na e. O se koe mere uku koe e fu asika aitonga. Na o mai ha komisyon asika o nau whakatotolo. O si katoa whangaki kauwaka, pia mo kau pasese, pia mo kapiteni, mo mea. I hono interview, pia mo hono tautea i kina tolu. Toki ala tore attenzioniare, pia mo minister policy, o mai ka kai koa whae, o tautea ina tolu o nao ngai popula. Ko foi taimi koe lai hanga atua i koe komisioni asika, ki a teriket, pia mo polo kalalus pia mo fletchevere na e toha whangaki excuse e nau puke. Talamai o kou puke, talamai o kua. Ke fu mawhai o komisioni koe ni, na o atureo e nau tutu uni, fo mea o ke hau ko tari ui. Pena e haa mea na hoko, na nau tari ui, koe mea ia tau FIEMA'U ai, ke tari ui e ta kau taki koe na e mwhai a kovi ki he lao. Na e tari ui whamui atu koe a fletchevere ki ai, ko mea pena o mau whamui ai, ko tāngarewa he loia koe a komisiona politi, a komisiona asika, mea mo mea, he attenzioniare koe ni mea, ke ni whakakakato mea, pea koe taimia na e ala koe attenzioniare, a komisioni, a minister polisi, attenzioniare, ke kamata ke ni hanga puke mai kakai koe ni o ako vere mea, whangatarewa fletchevere ni kontureki,
ore o mai ai pe amina skefu wa ke ni malolo ko ni ko me tau FIEMA'U ai ke o mai fo ila o no o tau si fanongo pa tau si lau mai to fia amina skefu ai fa malala fila o no o ke si pela mai pe asa we sia ma FAITO'O ka ko ha ko ke yo ai fa KULUPU wa ki ka kai o na wo o malanga holo mo na wo tukuaki ko tau fenga ke to ma FAITO'O ko whainga whakakonahi a o e kakai, o tau inua e tahi, mo e kona o e FAITO'O KONATAPU e aoni, ko hono loi haki e kakai, ko e foi lao e ono, e ue sia e HOU'EIKI, e ue sia e tu'i. Ka ko e foi lao e ono, kono whakatawa tainai, whakatawa tainai e lao ki NGAUE. Ke NGAUE ke tō tape o kune mau i pe ai Tonga, pe tene hanga mau. A mea tau whatata pe en whiu hono kola mai a tua te lavu ke whamauanga. Whiu hono kola mai mono whakakau ai whoha o a e tua te whoha koena o neti. He koena ne tutu i he CEO i he kautapapa. Ai furi poti na atitai na whamiliona ko tuku hawa kakai. O hua au ke ahoni o ke pori o pe NGAUE ki ai. Pea mōsia mo whakauta uta ki ai. Ko mea FIEMA'U ai fo i lao e ono. Ai whai mo lava. Ke ala tu e lao o mai to tako ni atari ui. Pe alu ke whakamauanga o whamatalai pe e kupao. Pe e ni matonu. Kage, te ufoki mai peke hange koe ni koe kulau koe ni Kihe. O tau mata puno. Ke ku ala ke pe tala noe koe patoa. Koe patoa. Ak whaamu te whakamala ala ke kakai ke toi māmange. Koe patoa mo onien. Mo mui he visione. Aini ke sea se misisika. He te iki ai ki hange kau whatala noa koe timua. O te iki ai ke tau whanonga tau tolu kua uki ha tānak paanga. Ha tānak paanga. Koe whakaki septape nia. Koe whakaki septape nia whakotuha ke inu usilani. O nau uki. Pe nau ai e nau kawatonga. O ai koe tānak paanga. Koe tānak paanga Kihe. Na e te kai ke tau sio tau toluia. Na e whai Pehe a kirisi e mea koe ia. Pea koe mea ia kua holomuia ka kai toko lahi. O pou whalangolongo pe mikua, koe nau sio mai kua kai ka venga ia ai patoa. O kai ke ngata pe ka venga he lotu, ka kua toi ka venga ai patoa, i he NGAUE e whanki taksepta koe nau whalere lo. Pea ko hono fua Totonu pe ni, ai he me visione, koe ke mo tau waisi tau taaki, pea taaki wau ki heri, pea ai e ngai utuaki ko kiu ki whare hopo. Koe foi hingo aku laki o hake hai koe pe patoa. Koe pepe patoa kou punoua. Koe talanoa monien. Ka koe whaamu ke mahino ke kakai hen. O kui kai ke nau patoa ki nau tolu. O kai ke nau patoa na tolu. O ku nau nge esi patoa. Ka ku nau maa ngau ea ke hingo ai patoa. O whaia e nau kumi mo ui. Pea koe no fua pen he aoni. O tau pango ia. Koe laivi mai o tala mai. Ai ke whakatonton paanga. Ka nau ngau ea ke patoa. Ka kou whakamalo ke kakai kona o holo lai i whakamama. Ke poto tau kakai. Ke aua mai pia tuaki paanga, tuaki te ke mau e tā kiru, tā mano, o mai o ki iwafi. Ka ke mau e fulau mano, pia ke tō ai. Ho sio te ke lava mea, pia na wanga ngai ke patoa, o ku ikai koha patoa ki nau tōluia. Ka ke ko ku ki lave atu peia e ni pa tahavilo mana, maa whainga maari, umala tui hake a mea. Pia toki huatu. Malo. Ia kau hoka tai ke ko ke ho whanga whakatapu. Ko ti ko e lawe koe ni ki he drugs ko i Tonga tau mā tātonu pe tau sio ke hake uta koe ai. Manatu kita ke hake koe waka koe kau sia pani na wha. O mina tolo hake i he tualiku ko fua motu. Kai utoni a tai au manafa koe o moana ko fua motu. Aia ko manata ui ki ai aia koe ono ngofulu e mo fitu ngofulu ko keileka. Aia ko manata koe ki ai he mai koe ko te kina holo ai ngai kofu FAITO'O KONATAPU. Hange ia koe ngahi hake koe ngai waka sia pani he mata ulu koe o fua motu kai utoni ata tofi utoni ka fua motu ki uta e nawai. Fua mea pango ia tau FONUA o koe tua motonga koe tau tofia, koe tofia. Pea ka koe tau hanga tu koe ke ngai mea o
Ma fola ko he o pe ai tukuaki'i pe ai taki ngai mea pe me he Lotofale o ene afio. O i foke he ko pilo levu koe ofifino i tui, koe alo i tui. Pea ko hanga ki ngai whanga vitio, kukuangi mai ai kona efu koe ai tamapilinisi koe ata koe alo ia o i tui lolotonga. Pea te nafo whakakau, kai ki te pehe kai mea kau te sio pe ngai vitio o hake koe ki te uwhi kakai, hono whakaha mai a ngai mea koe ako tui ka pona e loi, te nau muhu holo pe. Ka folahi mai foki ia tai mimi, kai ki toi ai ha. Uwhi koe Lotofale e tu i ko whai koe ai lea ai kakai koe ke drugs. Pakai ki ngata koe ai koe tauhanga koe ki ai ko whamea pango ia ki o lea ki koe ongo ofefine ia o Princess Pilolevu, aia ko tahini lahi, o kumaria me tō taha o hia he drugs. He drugs. Me mawai hangi hopo ko ia. Toi mari kia e tahine koe hono wa, ki he whoha ia o fu drug tila lahi taha, i Hawaii mo Pasifiki asane Filipe Senior. Patau sio lewa ai koe nei hau ko holi koe ke ai hemi tonga ke tō koe mai mea koe pakai ke lava i o ke lau maria a kilisi o whai mai ai peo au ke heke koe pure anga. Ai au tau hanga tu koe ia, tau koe me muri tau sio whalongolongo tau ilo kana wai pia whanki tala nona sa sala pia ki mua pe nia ko sa sala pia me kau kolis tutuko ai kolis kunsaro tena na fefo lau aki holo i he ngahi aho o e kakai fifine o mamani na e sa sala me he kau fine eki ka kona ospekia ko ngahi waifi o kau tiuta mitoloa na utataki a ngahi potu ngau ka kai fifine whanonga ui ai he mahamahalo whanonga ui ai he valungo fulu tupuia maha ko valu noa valua valu tolu whanonga koe ki ai ka mantiu ka taimi koe ai ko whanonga peha taha mea o ufi pe ngai mea pe. Ka koe ahon fokia ko puna kake kakai o lea o ki kai ka kau PTOA pe ia. Kakai kehe pe ia ko uhi koe nau mana wahe koe e fuhake uta pehe a drugs pe ko si i oku lea mai pe toke tā puloka ai ni koe ai koe o kuitoritori he whare kou tauhi ai koe ka wālonga. Ai alewa ku o silea mai pe o ne ilo ai fuu palapale malahi ko ia ko hoko koe tonga. Au he ku toko lahi pe a toritori te toko lahi mono atu kai he ata mai. Ai au tahanga koe ki ai ukoe me whaiwhikau ni aselelia ko whaiwhikau kawa. O ku alo moia ki tonga liakono family i aselelia kai alo kau he ngā ue koe ke he wesia koe a tau tupu moe kakai i he drugs. A tau ki kakai, ai tau pehe koe taha kilo i kakai i tonga. Pea ka pau ku maa hoa taha mano ia i tonga ai ku na wesia na utolu. O ku fuu pe seti lai whaka ori ulia ia pa ku hoko e whalo loma au pito e tau whanau koe ke drugs i tonga. Pe koe halewa a mea o ku a fio mai tu i koe ki ai koe mea lahi e ni au tonga ki tāla ngai whalearea ki tau tō kanga ki mo ia kakai mo e whakatu tā mai ki. Pe koe lahi nge wesia koe drugs e lahi koe ko toa pitong. Kai ngata he ata mai e lahi kai haa, e lahi whamalohi, e lahi tāmate, e lahi tohotoho, whatapu, e lahi kai haa hoa tā, e lahi o mea ia koe hoko, ngahi tāmate noa ia pe ia, ai kakai o koe ke nau kaunga ki ai ka koe hui koe he koe ata mai. Pe e hoko e koe whakapō pula ke ngai whai loto i whāle, ngai whāmili, he kai ke toi lava kakai koe e whahinga nau Ife FAITO'O KONATAPU ke nau to ilo e nau tamai me nau whae pa nau ilo nau tu whewhine mo nau toko wa mo toto mo ka whawhikai kolo. Te nau whae rato e ngai hia whakamala ia mo ngai hia whakapō lahi au pito ho tau FONUA ne ongo i lotu ka hake uta ai FAITO'O KONATAPU ko e fu mea lahi au pito ia. Ai atu koe ku mo lavi ko toa mai koe ki ai, koe lavi ki ai koe tau kau whafofonga kuki whale alea. Ke tau tōkanga ke toi whili ange whapotopoto e tonga ai kakai ke nau alu ki Lotofale alea o taui ai mea koe whai hala.
Koe mea tau pikitai koe a māteni ke foki whare area, he koe ne tau kei koe i he wa e ngā ue ai koe toli mai wa ngā ue koe ke polisi, o ku maa opo ngā ue a māteni e kai, ka pae foki ke ngai taimi koe ne ngā ue a māteni he potu ngā ue wahe ngā pa whakataha mo i minista polisi mo i kasta o mu, na e lahi ngā he mea koe na e mau koe i Tonga i he ngā ue koe a māteni. Pako tia kana o hinga ia koe ke loto hataha koe ke toi whoki a māteni koe ki loto, e tau kau whakafofonga ni ihi mo ka kaina e ngā ue he PTOA. He kumpau na nā ue sia mo nā tona nā kau mo nā tolu, he kau mo nā tolu i he taula holo koe ngahi ai FAITO'O KONATAPU he kilistahi o whakate mai ha apai pa mo vavau. Pau ku kaunga pe ki ai, hakakai he tau PTOA hono nau holi ke te kei hori ke te kei a hai koe ni a māteni ki toa. Kono uhi ngā pe o he kohi koe tau whawhawhongo ia FAITOTONU, pea oku ne tau e whaihala. O tua visone, ka ne tau i whaihala kotoa pe. Tau kai ke kono hinga whoki ua awhia i koe kakai ke whaihala mui, whakapuli, koe paanga pe taha. Hapea taha atu ke hawhoi taha mano, pe koe hawhoi ni maawhia. Kai alu e tiliva me a koe pa pea longo ki mati longo ia. Tau whie o haka whafufonga whatatau ki he tau wholofola ne a whio ka kai ke na woki whale alea. Ko tau fu minista polisi whaka tau tolu e tai mini ko an koe me kolonga nuku. Pea motu i la kepa kau na waia he mahe a maupe ai lau koe ki he FAITO'O KONATAPU kakuna no pele. Pako hanga koe ki hai, koe mea koe ke mau e na tolo heo mai ki muli ni, mga hai case kona koe na pop up koe asilelia, te mau ke na honga koe o interview a tila ke pa. Mana toi o kuna passport ki na tolo ia, o kona hingoa o na tolo koe wha LEI, mahalo koe ia o i he passporti, ka IKAI kona hingoa na o pele he passporti. Paka pau kona hingoa koe o ten inia kona hingoa wha LEI, he kai ke lava mau e na ngahi mea koe a nau tau, tēnā whola holo pe nau tau ngahi FONUA koe mai ki Amerikani, ka launga te Amerikani, o kua mazame na passporti, o nau tui la kepa nau tau, pe nau nuku ki nau tau luia, ta koe o ku ari koe te miko whai koe ngahi mea e, o ngawe ki nau tau, na hingoa koe tui ta u, o tuka palapale mai e taha ki ai. Kai ofa pe ke lahi pe lotu, pe lahi pe mai tau wha mama, mai tau kai la tu koe ni, ko tau kai la pe ke lelei mātonga kui ke tau ke ofa whanua. Kau ki ngā tahe, kau tuk takai maa nai kai hoko maa nai. Malo pito e malama pe ke a lihai, si lia pe a monoa ngahi whamama lelea pito. Koe tau haka, koe tau ngai paparema tatu i tau ngā ku whaingo fua pe no ilo ana ia. Pe ngā furahe mawhai ia i he konistutone i he tamatui. Pe koe tamatui le waia, o ku iai e ne kau whare i pe kui ka kau pe nolo, pe kui ka kau whataha tokoni. O ku nau koe nau whare i pe nau toria ke he pekia. Pe koe kakai koe ni ia, o ku tau sia tō whakawhonua e kakai ne nau whehia pe nau toki a akirisi. Tau pehe ko pi e ma se vere na tu whataha mo akirisi, kau ia he whehia ka akirisi. Ko tala keti, tō o whiha noanga e akirisi, ai hake ngahi mea whekau aku mo nau tōru. Ko viria mitangi, koe kau loti ka atoa, koe kau loti whoko ia, nau tōru pe na nau hanga koe o tukuange tangata koe na ui pe koe tokoni attention iare na ne he talo vela ko atonga pe kau hono puke kau tutu pe nofo mai pe tamako John Kausi me Asteria. Pe nofo mai pe tamako ni nau to sio hefo i tau eta ma ko wa fita valu e ngahi mea na lahi ai longa i tonga pe ne tohi mai pe he mai na ia ai felotoi i he no fa ko la ho wa fe ho fulu li liu ko instituto neke hoko ko ni ko ai li liu ko ta ni mi ke ia ai me ku ko law review ke ai kakai na mata ta he la na ma review e fo li liu ko ni pe ko ha ngai me mata vai ai kana hanga mono pe na huinga fo no li liu ke ki tuku mai
ha mawhai o kakai. He ko huinga na whai ai vela he wafe mā o no, ko si au pito mawhai e kakai. Hanga pe he ongo initia koe ni manlala mo e tampiri nisi o ave uhila ta totongi o nau hanga nau tolo whai nau whakarerei ki ai pa nau liu pa nau pure pe nau tolu ia ki he uhila he anga no whihiki aki haki ki olunga hi whatoki whilaro pe na mana e tu pe uhila ia atonga he mamawhata he Pasifiki. Pe a lahe longo ai pe a taimi ko nai huai ko a neti ko o kau he kau whafufonga ko atonga na whika tolu ki a isi pe a mo akirisi. Na kamata reke ai tohi tangi ki ai ki whakafok mai uhila. Kau whake uhila ia. He mea ia ku ui i muri ko infrastructure pe ko e. Ngai mea te whita o ku aia he pure a ngā ko uhi ngā ko e paanga tuku hau e FONUA. Ai ko uhila mo e vai. Ko ngahi mea mahu inga taha ia. O ku whao pau ki hang he pure a ngā ai ko hiko nau tāna ko e tex kawai mo e HALA. Kawai mo e whare maha ki. Pea aire mo e kakai ki na honga malu ia. Ange ko e kau porisi. Pea ai mo kau nesi, pong nau mimi ngau hua ua whana tō au ke au sāpate. Pea taimi ko na whai e koe ririu he wawhengo furu, onge ko tuku mai ke whiri ai kapineti me he kakai. Pea mo pare e mia. Koe ki tuku mai kau ki tuku si ka tō orewa e kau tare ki tai mo kau si o ia, o ave ke fo i komit ke he kui ka PSRC. Nau pure e nau tōru ia. Nau toi anta mo nau tōru he kau pēnoro. Pea awe rewa ngo fo ilakanga mahu inga ia e ua koe ateni seni are pea mo e police commissioner o tuku pe ia he tawhaake kau pe nolo o nau whare, ko nau tau nau hanga ko whare i hono peku nau hanga o whakangongo rerei i atu e hingoa o e ongo toko ua koe ni o awe ke tu ipa toki hare tu i o paasi meai whanofo e ongo tama koe ni. Pea kai ke tari ui ki nau ia ki he kau minista pe koe kabineti ko ia ai koe whatotolo i koe hia i Tonga, koe ke whakangongo i ke kabineti, pe koe paremia. E taimi koe na muwhatonga, e taimi pe koe na huma a kirisi mo mea ko pure angana nau puke ai a tui whakano, wheka aku mo i pasporti, pe toi Pehe fo Pehe ki lalo. E kui ngā koe tō taha ko une whai whakailo o tala aki, mahau na usu, ko attention ni are, o anta ai he pēnolo. Toi anta pe mo police commissioner ai une fai e whakatotolo ai. Pero mea whai ngata ai hono whakailo e kauhia, hono tānak mai kauhia. Koe toko ua ia koe ni koe whakangonga kabineti. Kabineti ia une whai ata pe ia e kumi koe e ngahi paanga koe tānak he tukuhau ia tu e mo. Ai e revi, moi hafu e umea koe ia. Pea mo wahe patseti. Kau kai ke naha nau kaunga nau toki he kakai kou nau puke kau whaihia. Pena e ai pe ai ngahi wawalo ia ki mua atu na whae futa mai. Na ne Pehe e ia he taimi na e punista polisa i koa neti. Na e foi keisi ai. Na nau hu hala loto api he loki o he lo computer o i tō taha koni ko tita tupo kau pe moia he kau pe nolo. Na nau hu tai whalau ki ai, o tō taha koe ke nolo tapu e luelu. Pea kai ke whakailo hataha ia nau tō pe hau ai e 60 minutes ko Australia whai interview ko pea Pehe futai. He kei toi mo u hataha ia i olunga, kau maalunga. Pa koe ne tu ana ia koe ahe tai nimsio. Taim koe nai mo u ai koe veikune, nai to ai mo hingoa veikune. He ne mo ua panga o no mano, pe koe container, na whafuaka container kawa, na mai ko no hingoa, pia mo ua tō taha nipa to oi pe mo no hingoa, ai ko no kakala o nai no bere o awe ko no foha. Sai, toi hopo mo tō taha ko lasike, mo ua mo lasike ia. To oi pe mo ne sea ana ia he wharearea, to oi mo no hingoa, kei tapu mo lasike, o kei mea lasike i tua he taini. Tegi e whakafoki mai hano uhingoa ana pure petu ia ki ai. Pea nau whao kone fo ilao kone he koni stutone kupu atolu kone e whaalau mai ki ai kerea e soni pea mo e tahini kone akirisi kulo ia. O whika aku mo kupu atolu ne malu ia ka kai kupau ke alo nau moa nau tō lau mano pea nau toki lava rewa o to o nau ngā ue me wharearea pau nau wharearea pe ko hingoa.
So ka tui la kepa, hawa tui la kepa ia. Mahalo kai ke umau ka tui ha te iho pe nai whewhea tui ha te iho hopo he mea whana. Kana hawa ai pe mo tui whakano ia ai. Tau sio rewa ki ai ko hae paropare ma. Ko paropare ma te tau foki pe tau tolu ia ke fu mawhai lahi ko he konustone. Wha o katoa pe he tui pa ku whalute katoa ko e ai. I he kutui ko aku o whakamala ia he whakalotu, he whakatoi tapu, He koe mea ia nei kai ke whina ngalo o tuaia ki ai, asi pehe whetano aki he tohi a Samuela. A Samuela, pea mo e kautaula eki koni koko o Islerina, nau hanga i nau tō whakotu ko e tui, o whakotu ko a Saula. Pa tau sio rewa ki ai, o toi haha pure anga whakatu i lahi i maaman i kai. Tu i pea pitania o mawhai lahi ange pe, ai pare mia ia, pea mo e whare area. Tau sio rewa ki ai, ko tongani pe taha mahalo ki fonua, o ku maolunga pe ai mawhai ai tu i hato e mea ange fonua. He ngofua pe ki a te ia, ke ni hanga ia tāpune whare area, pa nto e whaawa. E he kupu tātau pe o asi ai, koe pare mia mo e kau minista, koe whakafofonga ia e tu i. Pea ku pau ke whai e nau NGAUE i he maa oni hange pe koe tu i. Koe whai e ngā kotoa e tu i o maa oni. Sai, koe ngahi tu uni koe e tu i, koe tu i pe i he taimi lahi o ku. Iai pe no LELEI, pe koe no sai. Ka koe kau tama koe hoko koe whakafofonga, o si asi mai pe me ki nau tolu ia. Ai kai ke LELEI e nau tutuni. Koe haha no uhinga, he koe mawhaia koe o lungau ne malu i ki nau tolu. Pa tau sio rewa, o kai ke pala nisi e pe nolo, koe ke haha whakafofonga LELEI ia ai e KAKAI, pe koe nau umea koe a nau tolu nau whaite, nau tutuni whaite riha pe nau tolu, kai ke he pe ke malu i ai FIEMA'U ai tui. O kai pe ke ha FIEMA'U i ai KAKAI te nau hanga o te. Pe koe musio he tai nim ko hai o ku mau lahi taha ki ai FAITO'O KONATAPU, mau ange pe ia ki he KAKAI koe, tau pehe ki he KAKAI koe masiva o FONUA. Pa ku hange koe lauka ari hai, teke fo i ono. Ka ku ain ke tau sio, ke aha taimu tau mao e pure anga, pe e whakamo oni koe tu i ke fo i lao koe ni ono pe ikai. Pe a FIEMA'U fo ke tau ilo, tau toenga fo i lao koe ni ke tau lao mo tau sio ke ai. He koe fo i whakaanga koe nai o mai mi he kau no pere, o to'o mawhai e fo i lao e ono. Ko kui tau topo ko whe mawhai e tu i o to'o. Rai hapite o mawhai e tu i o to'o roa tonga to'o pe he tai nimi. I he ngahi NGAUE HALA koe nai pure anga he tai nimi. Ka pāko nau tau nau whafonga i tu i, lo tonga to'o pe. Ngahi lao nau whakawha i taha ang kou lau koe ki aia Siria he lao e sipoti. O ku whau au bito ngahi mea. Pau nau whi popo waki pe nau tolu ai. Pau tau sio rewa whaka ofa au bito KAKAI he tai nimi. Moha whaahinga mea pe. Pea Totonu rewa, ke tānaki atu rewa, tape mo e tu i kwa whie poto nia aku. He taimi gana ne tō wholofola i koe he uwhia wharearea he tā uni i me. Na ne lawe peke fo i mea e tolu. Ekonomika, koe whakaako mo e whakasosiare. Kau tonu peke tānaki e whakapolitikare. He koutui e toi palopare ma pea Tonga ia. Ka pahe kai ke tānaki a te whakapolitikare. FIEMA'U ke whakakau ia i tonga hangahi ririu whapoitikare, ke ki palapala nisi hifo, tau pehe ke ki le volo hifo, ai mawhai ke kau mo e KAKAI ia he FAITO'O. He koe uhinga e te mokalati. Hanga he KAKAI o whiri ho nau kau whafufonga, ke nau o whakalere FONUA, pe koe au koe ki he tau hoko mai, i o pakolere koe fwoi tau koe ne whaahan tau whatata ki tonga, nau o rewa whai e nau whatongia, koe uhinga pe koe KAKAI. Pako e mea e taha, o kai ki ufu ho haa uia ki he longoa a koe ne pat. He kai ki ufu tokanga ki ai koe anga pe ia kusio koe a aku. Koe whuke lau a se misi he tohi koe. He tohi a se misi mahare wahe ua o Pehe. O ki nau tolu koe o ku nau kātaki e rea koe KAKAI hau ai. Tangata hau ai. Ai koe rea NGAUE aki ai. He wahe lahe tai nimia ai loi. Paku lahi e tau kape tai nimi tau tolo. Ka te au ka pati ke lau e koho wholofola te ke ilo pe e koe ai, te ke lau pe koe kātaki e whanki i rea koe ni. Ko au ia koe ke ufo ia ui ha kape ia ha taha tapu mo tolo. He ko hupe atu pe au ia he tama kape o lau ati lalo. E fo i pe ia he kape. Ka koe lau ia apostolo ko se misi. Mandi ku lau ki he ere lo.
Ka koe ke kātaki e lea. Koe tangata hau koe po whiwhine hau. Ia mia I lewa ki he fo I mea konu moulau koe ki ai. Taimi, mooni au pito a mea. Ari hai. Taimi koe nai pehe ai koe tamakoko isi whare tui papai. Koe nai alu ke PTOA. Ai koe nai alu ke kulupu koe na a tirila mo mea. Koe PTOA ia. Koe nau tala pe nau tolu koe PTOA. Koe nau tau mua oksio kita. Nau tau mua FAKAPA'ANGA, nau tau mua bisnisi. Koe ia no kovi ona. Nau o whenga nau bisnisi pau. O kia nau hanga lohi aki e KAKAI me ai nau tō meka. Kau kai ke tū pehe KAKAI. Koe mea ke tau mahino ka tau tolu. Koe PTOA mo oni o nau whafofo ngā ia FIEMA'U e KAKAI. Aia koe visione ia. Koe whakakātoa ia pa tau pehe. O kai ke sio kita se misika ia. He kwa se misika ia o ngāwe whakatamai o eiki mai FIEMA'U e KAKAI. Pa kai ko haki KAKAI toko tolu, toko whā, toko te au. Kātoa e KAKAI. Hange ko mateni, tau pehe, hange ko pensimani, hange ko losarine, hange ko semis whakahau. Kātoa nau tau nau mai nau tau tuu he, o nau tui ke he fo I mea, te nau whakafofonga ia e KAKAI. Koe mea fuke o kai ke ilo he kau whakafofonga toko lahi ia. Koe nau alu ke wharearea koe whakafofonga ia FIEMA'U e KAKAI. Koe hae mea tene malu e KAKAI. Koe nau tau koe nai hau e, tata hange pene hau whakatata. Kapai haa taha ko whaamiri, o tala mai an koe mea ni e lere ho whaamiri, he kai ke tui koe ki ai. Ko tui ko whaamiri, ke tui pe koe mea koe ni, koe ku ofai haku whanau, me ofai haku maari, pa pake pot tatau. Paka hau rewa taha ia o tala mai ke awhi an koe tui an ki ai, ko tui he ikai ke tui tatau koe me toko taha koe ni. Tatau tofu pe ia mo ngahi kulupu koe ni arila. Taim koe nei whenga ia koe a maten koe ke to ope, tauhanga o mai a maten o interview, pa koe fo ire ai ne taha maten ko mari e ai. Ka pau e ai e PTOA, mai nas maten e ke I more pe pure a ngai. Zio fo e koe sini koe ia, koe lau ia maten. Ka pau e ai e PTOA, pe a to ope a maten ia, e ke I more pe pure a ngai. Ai a koe kakai ko nuloi koe ni, koe kakau PTOA nau tolu ia. Ai piveni, ai tuiwata, ai tirila, ai seron, mo haipe. Na nau hau koe nau tau mua whakafoi tui. Kai pe kakau PTOA nau tolu ia. Kou kei tui pe au koe whamiri PTOA ina iaia akirisi, pe whakahingoa marewa e akirisi a misisika, pe ana kai ko misisika pe na ne hau talamai ia, ko mateni. Na whai e whakataha, ko mateni na ne tataki he na pehe mateni, na whekau mau pe akirisi na aluholo ke ne tataki e polkala. Pako taimi ko na hanga e mateni no tuku mai ko hingoa misisika, na e FIEMA'U e he tangata eiki ke hoko atu e NGAUE, ne ikai ke loto ki ai toko sii. Pena u mamahere. Pena ia mateni pe ikai, pe he mateni a kei more pe pure angai. He na e osi heke pe a vuna, mo PM a onetoa, mo e kau tamako ni. Pako hono tau tea pene tau tolu. Mo malolo he whiriko niki tua, kai hau haka kai koe, te nau nofo o whafofonga e KAKAI, whakakātoa. O kai ko hau pea koe ko TANAKPA'ANGA. Ko pau ke hau TANAKPA'ANGA kau ha PTOA ko ia. Ko ia ko kore whamemore at ka isi ko ne ui ko PTOA. Sai pe ia. Alpe ko ai e hingoa o ngau e ake. Ka kia te au ia. O kui ai pe KAKAI tu mau he PTOA mo e KAKAI kua ha PTOA. Ka koe na ua mai po tu e pulupulu ke mau ha nau seniti. I he whakamari ko ni, te uange ka Sinai, ospe koe tau toi vilo mai pe. Tau toi hau pe he fo I vilo ko ia. Ok, Sinai. Maloa pitoni. Ko whakamalo mau pe he mao taimi ko ni I he ke kau mai ki he penolo pa ko FIEMA'U pe hono invite mai au ke kau at ki he penolo. Ko kole ke NGAUE ak mau pe ha ngai lea mahino mo whaingofua ki tau whemahino aki ke whemahino aki tau mātua mo e kakai lalahi mo kaureka o nau whanongo mai ki tau penolo. Koe mea ko whie lawe ki ai hange koe ngahi whakamāma ki mua ai taha kotoa o ko whiwhi ai pe ke popo wat pe ke taha kotoa. Ko tau ki pule anga ko ki pule anga sisi.
whafofoki man katoa. Moi Pasifiki katoa ke kaupea Tonga i CCE. Comparing a Tonga ki New Zealand, Australia, Fiji, mo mea au ko ke Pehe pe sisi pe Tonga sisi apito. Pe ko anga ko si o ke whaihia oku mata a mai i Tonga he ko uhinga he ko ka whaihia oku me nofo pe ia ke kakai go na maolunga ko i Tonga. He kakai go na tataki ko a Tonga. Ko alo ko ki Tonga ko loto mamahi ma pe i he mea ko ma o he ka maolunga ko Tonga ai ma whai ko e ke te alo kita tu he kiu kana lue hake pe na doluia whakalaka i a kita ai o ko whana rewa pe ko hai e he ai tala mai ko hai e toko tahaku e pau mahino rewa ko kau maolunga he ko kau maolunga pea ko sio lewa ko ki ai oku nau mawe ma whai ke nau hao pe nau dou whai te riha. So ka palewa e a hakovia te nau whai te riha pe mo nau tolu ia. He nau mawe nau dou po i ma whai koe o nau mei te tau pe nau dou me lau ko o Tonga. Lau ko o Tonga ke mo lau ko nau whao ke nau whai te riha pe. He? Ko whapau sio lewa ko ki ai ko Pehe. Ko hae mea kune ke ihanga koe o puke a Tonga mo hou Tonga down ke nau FAITO'O. He? Ko hae ne mea ko ke hou ai a Tonga ke nau ke whai pe mio I mo mea kake ke nau whai FAITO'O. He? Ko mea lewa ko hang ko sio at koe ki ai because everybody is just going for themselves. He? Individually pe ki a nau tolu ke nau ke ana to ke kakai. Tatau pe mo HOU'EIKI. He, ta tau mo HOU'EIKI ko HOU'EIKI nau tokanga pe ma nau tolu pe. He, ka ko hono ko vi he ko tau tolu koe ni normal people ko tau tolu pe tau lele atu hono teke ko HOU'EIKI ke nau nofpe o lunga he o te tau lea ke HOU'EIKI o te tau lea ke kau maa lunga ka tā vale I pe tau tolu ia he ka kai ko toa pe mo mawhai. He? Koe mea ko sio ko ki ai, koe ko nistu tone ia. Ko nistu tone ia o Pehe mai he ke lava o wei. Te tala atu e lava pe ia o wei ki he toko taha ko ne pure I koe FONUA te lava pe a ririu. Ai ko nistu tone ke suit him. He? Suit him or her. They would change it just for that reason. He ku tatau pe e sio ki ai mo sio ke usiasi o lava pe usiasi o li liu e lao ko usiasi na tu mai ak me foloa ke whakawhai ngofua I ki kakai. He? Whakawhai ngofua ki kakai. So, why not? O mea ke lava e tonga whai mea ko ia. He ko hio wili fia e kau mawhai, e kau mawhai, he whai haririu, he ko uhi e lava le vai ke sio te kakai o nau whai hau. Ko ia ko mea ko tokanga ke whakamama aki he ko hui o ko sio tonu au ke mea ko ia. He? Pea te lava lewa ki he tāna ki paanga. Hange ko lele mai ko na patoa. He? Lele mai ko e patoa mo lele whakamama ko me he patoa movement. Mantu nai ui ko patoa movement. Pea toki mapaki ai o lele lewa o whakahau o ui lewa ko kolopolo. Pea lele ko talu me aho uluaki e ku nofo pe mo Pehe. Ko e visone o e patoa o ston me mahino he to tahko to pe o fie patoa. He, to tahko to pe o tui patoa, to tahko to pe o fie patoa o ston ke hau o whanongo he no whakaikiki atu koe mea koe visone na e hanga e at least po hiwa tuku mai ki tau mui ai ai kau patoa. He? O stan ki hanga tau tako tau pe ilo no whakao tuapa nau no whalewa whakau kau Pehe. Ko au, ko kutui patoa o Pehe. Ko haipe o kuneha o ke patoa mo hane loto o ku kovi, mo hane loto o kaka. He ikai tu uloa ia I he patoa. E ia I mea e hoko ke movete a. Pene Pehe lewa. He? Pene Pehe lewa. Lolo tonga pe tu mo unga tirila mo saloni ko hame ko hoko movete.
Lolo tonga pe tu umo unga koe atili la kon kuha. Mo vete he koe ha. Hanga be e ki o ome fo I whaka o tua koe patoa ke vete ki aki ke oua. Oua na hau hataha o whakatau hosi I he teu e tau whiriwhare area ka tau pipiki ki he mea koe na e tuku mai akilis pohiwa. Whaunga koe akilis na ne whai ake kempeini te tau wau ki ai. Te tau wau ki ai, te tau wau ki staila koe tirila. Koe staila na tirila o nehanga o whakalotoa, whakaivia ake whangi kakai, ke nau loto lahi, ke nau tu kare mai whawhekiki mai mo ha mai kia se misisika. Pai vai, I he mate koe akilis pohiwa, ko se misisika na tokon palemia. He should take over just by that. Ai lakanga koe tokon palemia ke hiki hake ke lakanga hoko. Pea koia pe o ne tataki mai e tau patoa. Pa koia pe o ko pehe o ku ngari mo taki. He na e piki ai akilis pohiwa na iai hono uhinga. He na ne ilo I ko se misika ko toko taha ngāue. Toko taha ngāue. Pea na ne omi e akilis o ne ngāue ake amis I ngāue. Na ngāue ake akilis pohiwa ma ten he mea koe rea. He na ilo e akilis koe mea ia o ku lelei taha ia ma ten koe lea. Pa koe hale vai tau toi mea tau toku al hake o whai. He? Hanga he paanga wahe ki tau tō. Ko mea ko fia ai ke uka mai ko ki he pēnolo, he ko uhi ko ilo, ko ki whaunga kakai pen o ku nau ke nofo, mui, ko ha e tau ofa ki ha mea whakapaanga FIEMA'U o tau wala pe ko tau kato tokoni aki. Pea tau wala pe ki he mea o tau lava I o kai ke tau kakapa ki ha mea tau whai. Ko mea ko fia ai he sioka malama, e ne tu mau ke oua na o me ko tāna paanga ki ha mea he koe mea ia koe te tau mo wewe wai. Mea ia te tau hange to whea ai ko tirila tāna paanga. Tāna paanga ki ha. O si lea misisika o si whakamahinu makatau tō. Ka pau te nau FIEMA'U hatokoni te nau lea mai. Koe mea mahu I ngā tau popo. Kau koe ki tau popo, lele tak taha lele ni tāna paanga. Pe ko hai e vilahi taha he tānak paanga. He? Hai e vilahi taha he tānak paanga. Koia ko loto lahi, pau whapopo at katik motolu, ni Laista, Fotunoa Lia, mo lihai malo au pito tu me New Zealand. He? Tu me New Zealand kanga ko lau ke tu to taha pe ko ia ho sino me hena ka ko HOU'EIKI ko fai me aki whakamama me New Zealand o mahino. Pea mo malama mo sione, pea mo Lupe me Australian, mo au, mau kawat, mau popo pe ke tau tu pe. Fai pe tau whakamama he e ongo pe ia ki he loto ko e kau patoa mo oni. Ko kau patoa ko e na e ompe ko tānak paanga. Te tau sio pe tato ki ai, te ki tau wak tato November. Tau sio tato ki he where a mea maaria e hoko, ki he kakai goni na nau hao mo wrong intention ki he patoa. He ka koe mea o ku mea ki, he tō whaka tau kakai Tonga, i he ngai tokoni ko o atu me ia hai, ko hi he campaignia mea, e tō whaka tau kakai ai. He ho tau kakai ia. Pe e hange pe ko kakai ko mui a tirila. Nau mui pe ko hato na foi mata o lere ki tu a whaka kaila holo he o pe o kaka tirila. He? E ta tau do peia mo ka wrong intention ko ni. Ma wahe asia osi mea se misisika ko ha e ne uhinga. Ko e gibe ne ilo loto sia osi mo fihi hono loto. Ko e gibe ne hanga iloi. Pe e te ke ki ta wa ki he aho whiri, tau tau seo ta toka mea maari he ko hiko nau foi paua ni ko mo vete mai me Amerika. He? Ko nau foi paua ia. Pa whakaori tau seo ko ki ai ki kakai poto e nau alu kui ke whahangau. Ko ia ko FIEMA'U pea he huma ka whakamama ke tuat hoku loto ke he ko ilo pe kwai pe ai whaunga ia haakulea e mahino pe ia ki hakakai. Mo ngai whakamama ko mo whai, people will take it different ways, but we have to keep going
And please don't give up, guys. Let's just keep on talking and talking and talking, because a lot of people would just listen and go through. At the end of November, I mea koe hoko he mo onde lau. Te tau da tok November, fele ngai mapakpakia mga mo vete ia. Ka tau lot peke lahi, mo tau unu peki mo poupou peke tau koa team, he ke tau hoko atu ake. Ka ke tau kei ilo, pe koe hako hingoa te tau ui ake tau kau whafofonga. He ko lolotonga pe ene ui e tau ui koe ha, he ka ku tau stick back ki ai, ko tau ka whakapofonga, whare area ia e PTOA nau kei nofo mai, wha o taha, ke whai e tau ngau e koni November, he ilo na tau wau ke pureanga, he? Ko ia ko popo atu pēr, hoko ate e tau polokalama ka lewe ke te na te aha mea te mana tui pato kau lewe takai hoko. Ko ia pe malo ni. Malo apito kau hoka te peau, ko sio he whawhiri, tau e pe nolo mai a snai ko e toki e whiawhenu ki i malo he mano leo, pe wae uhinga. Hoi ko kisia ki hango background mai koe i a snai, na i kuna whoke tima snai a neafi, wako mea whawhia au pitoia, he koe tau ngaue, koe ngaue ke i kuna, ka ku tau spoti, tau FIEMA'U i kuna. Ka ku tau whenga ke whare a lefa whafo, tau FIEMA'U i kuna i November. Ai koe ngahi mea iak Totonu koe ki a te tau tolu, tau teke, tau oho malohi whakamama, o hi koe ha koe tau FIEMA'U peke tau i puna, sai. Koe ha lewa mea te tau whai ke so lova aki, ai ngahi mea koe no tau tala whiri ai mo tau tranoa kahi whawhini ni. Koe mea koe ni whekau aku mo i mawhai, koe fo i so lova angape, koe tau wheinga ke tau i kuna, mau e whikai tua, ka tau aluhake hoa. Tau aluhake, ka tau lava o whaka LELEI, mono, ai ngahi lao me koni tutoni kotoa pe, ko ike ha, ke lava o ta tau e lao, ke taha maunga, ko taha maunga. Aia ko fui lao e ono, o FIEMA'U au pito, ke whai ngau i kai pure anga. Ko solowa anga ia, o i tau tala whirikoni whikau aku me mawhai e me tō KEHEKEHE. Ko hai solowa anga, o i tuku waka i FONUA muri. Taha peni fui opsinia, o stabuni mai nusila ia, sai. Ko Pehe e au, Tonga, i noi me whai, wa foko tō me mautolu, ki he hotele kono ku hanga pe koe ki marabuna fui manga pe koe ono pa mahu ke keiti. Ke ha, totongi mai ke mau kolontini, wike e ua. Osko wike e ua, pe ha, des corona mautolu, he koe taimiko ku whai ai koe hu koe ke whai isolate, o ku fui aha maale tolu pe wha, ha ule po ngai mo uia o tes mautolu i he fui waha taimiko ya. Koe ne osu koe fui aha taha wha. Fui aha tolu koe ke mau au ki tua, o pe hu mai e po ngai mo ui, ke test corona ki mau tolu ai. Koe ne mau pe mau negativi ka atoa, koe me whai. Whakaheka mau tolu, he pasi koe na kei tuei, mara e whakapuna pe aha, o atu mau tolu li ka motu ka pao weke mo lutu toke mau nofo i FONUA lahe, he? Hi matau ha motu ke mamatau kai tunu pe ai, mo nofo ai. Ke osi homo tala whiri homo loto mamahi. He kohi he ku whaunga ko maloto koe ki o atu aku mau tolu. Koe ni hala pe ni, koe uingain, koe hai me solowa ki koe whui solowa ni tate. Koe ni hala pe ni, koe mau lepa pe ke ha, ke maa whaka au furi ai corona ia i fising. He kohi na kai ko atu mau tolu he ne ua. Ai aku FIEMA'U ia ke ha, noa, zero pe. Ai kono monia, tau fo pe koe tau hoko mai, koe tok solowa anga ia, ai koe whui opsini pe. Kai kehe ni, koe kutari no pe aku e ke whui mea lalahi koe o ke kau aku. Ka moe mawhai, ka moe tuku waka, koe ni ko hanga atu koe solowa anga pe ni, o whalaher ka motor, o what kasnai, o what kia laise, mo motor ko tope tau kau pe nolo, tali no e mo mahino kai ni, malo abit. Au ki hoka tai pe, e noa. No whapakoi mo whakakau kua mea tau te ai ko ki no fisi pe. Ko hi ngā ko tu kono poupou ke PTOA, mo ke teke malohi mai ai politiki, ka ai ke te hange koe lau, ko la wea taka no po ngā taka tuu, ko si kau ai pe mo i kau ata ai kau he PTOA, ko hi ngā ko koe.
Pake no poko ko le ke o tua. Lo tu pe ke ha pe mo no pe na ko ha kuonga tu atu ai ko. E IKAI pe te o atu ko me fis. Ka o leva ko to o se lockdown ni mo ma ki pa ke to poki fis. Ai pe ko ta la ta na ma le to ka ko bua mati. E ko so ka ko kula yo lo. La e wo sia. Kai ke ura ki pe me ko te ho ka ke e ni kono fo i riu i ko e lao no wa tolu. Ko le kon no pe le ke riu ko nga ko ha. O ko ke i va pe asita. Ne ongo kuto o a ene minista ka aku ne ke i va he i pe ene nengo ne ngai popula ke i va he pe ia ko fa fofonga. Mo si kwa me pe. Ka ya ta ngai fa pule anga da mo ua alo ko ha kai pa anga pa mo ua alo o ngai popula e ke i va he pe. No. Only sita. Why? PMA. Ono hinga ngai ia no fe ngai ke riu. Ai fo i lao ko ni ke tai fa foki pe. Te fa foki pe ke al ke lao mtua. To o ngai fo mono ko na fa hoko. Kono ua ki ai. Ko tai mini. Ko lava leva e tua. Lava mo maulalo. Lava mo masiva. O rea ki hatui. Rea ki HOU'EIKI. Rea ki he. Kau mawhai. Ko hana uhinga. Ko IKAI ke nau ke whangape ki nau tolu. O whakamolu malu i ki nau tolu. O ki nau tolu ia. O ku nau whenga i mai kakai. Ke nau rea atu. Te kai ke tau nopu nopu tau pa tau rea atu. Ne ongo. O ku nau hao api. Nā kusio he sapate wike. Not this Sunday. Sapate ko wike ki mua. Last week. Polo kalama Amerikani i TV ko 60 minutes. Na vale he ui mai vai ki hoa sio. Ko hono paka eke ko ni ho tau tui. Atu pou wha. Tapang he MOIA ko ni marolo. Na whatungutumu pia Pehe mai lewa pini motu aka te au corruption na Tonga. Kani fo idea ia. Corruption Tonga. Na ongo ako maa. Ele ko ai vai. Ko inga he ko ha o pu ya no ko eke ko ni ai tui pe ka aki mo passporti. Alua ye fra eke wa ke pa anga kon na e ka ko Poktanof. Pa no fore vai na kamata pe o fa ka watu ki ono hanga pe e HOU'EIKI mo tui o mai be fa ingata aki Tonga. Ko val mo fu tupu mai. Ko tau kamata mai. Pea o whainga ta ape ke tau te hangata toro o ni riu. Kona uhinga, ko ki pēnolo ko ni he taimini. Na e wha o ki pēnolo he taimi o tupo unima. Pea hokha o ai pēo tupo ono hoko atu ai pē. Ai ki pēnolo. Mo e ki pēnolo, o nau tolu o kunau hanga puke e mānawa ko atonga. Ko tu i e kune hanga puke. Ko nau pēa mo e nai ke tu i ko i e whai he tu i. Ko ha pēha tu uni o atu me ki pēnolo, saine tu i e ki ai. Kai ke whai ake ata mai LELEI. Pe whai ake ne langi mamao. Paka ongo ke ki. O si ila pe ia, ko si awhia ke tui. Corruption konu, hoko kon i Tonga. Haku ne tuku pe he, ko mea na tau whenga ki ai. Na tau whenga ke ha? Tau whenga ke whakatemo kalata Tonga. Hako inga ko ha, ne whatu pia whau e ki fo i pēnolo ko niko ki nau tolu i aku nau hanga. O puke e tau mana wa kuku o tau hiu. Ko olunga, o ku nau mau, ai mana wa LELEI, mana wa Totonu. Ko lalo, o kuku tau ta whaaki i hoi taha, ka tau mana wa ake ta whaiki i hoi taha. Paka tau ka fofonu, ko mapuni lo wa ngoni. Ko ngā koe ha puke ki pēnolo, ai tau mana wa. Whai ngā taa iai. Ka pau e whai ange, o lava ki tau liriu, ke whakatemo ka laki a wharearea. Ai lava ke liriu i ke to'o ki pēnolo koe ni. Tau toi whoki ke kuanga mua, ke ai pe ai fo i. Wataha toko ni make. Ka watu pe ki ai mono whakakau i he kau minista. A whio mai pe tu io. O ko sea. Ka pau te tau whoki ki mua. E toi whoki pe atonga toi ka fofa pa te tau toi mo ui pe. O mea ko ma whai lahi taha ia. Ki he FONUA koe tu i. O se a whio i pe tu i ngai wā lau mo longa ko nu whai koe ni. Aku ne tuku mai pe ke ha. Ke tau whe ao pe MOIA. He ko tau loto. Ke tau liriu whakatemo ka laki. Ka kona uhinga angai mea ko tau wā lau ai mo tau longo alai ai taimini. Koe ha,
Fe fusi ke mafai. Fusa tu ene fukonga maya, fusa tu ene fukonga maya. Pe ku ia ngai maya ko motu, ko ngai maya ko kavere motu. Ko fu maya la hene utau ke tau ai, mo tau ke tiki fu maya ko ia, e ko te mokalati, ai ni utau ke tiki ko. Ngai maya ko ki motu atu alu. Ko alu e mo na ngai FIEMA'U mafai. Te ko no fa kau at. Ko ha uhinga mapaki ko mea pena e palani. Ka pauna e IKAI ke malolo e pale mia malolo ko ne mama o atu tap MOIA ko tu tau ke lelei pe o te ki ai pe ke tau fulonga a pau pe a ho pe ko ene pekia ko ai a hopo mai ka FIEMA'U mafai ke na fatu pe ngai mea ko ni ke mo uia tau pale mia fatu pe ngai mea ko ni ko no nga ko hande fra hu i mai ngai ko ki ko ya ko ki ia te na hanga mioi mi mio o ma vahe ai ko ni o hai fo iki ko ia ko iki e ua anga leva fo iki e ua o ki pulu ia tu fo to taha ke na to tol ko na tol ni fai mo vete ko ni tu iwanta piveni siao o tu eva ngai fanga ki kave i feke ko ngai foi ulu i feke ni o mapaki e patoa tu ko kehe ulu i feke a drugs ulu i feke ni mapaki o ku tau ke tu ke tau popoi mo tau teke a demokrati kai whanonga mai a tonga ke ngai mea koni tau maranga i atu. Pakatawangi ke mo whanonga ke ngai whakamama mo atu, ko mene mo oni. Pa ilonga pe a koe o kuke whehia ni kina i mea koe ni, o ku ikai te ke mau e mahindo ko ia, o kuke whanonga tala noa, pe o kuke whanonga ke ngai whare i hala ko atka tik mo tolu, kai kai ke mo whanonga ke ngai whare i tonu umaho angka mo tolu. Whaka osi, o kei te kei pe whakokonga, ama tenta koe lue. Tā palasia lahi au pito, pe ko teke o lahi au pito, pe hange ko lau kona na me mai ak eni ane nai, he lau kona lau a CMC, ka pau te ke kāta ki erea, ke ha ko ma ko loto ma amu loto ha. Pehe ma teni. Tā palasia no lau atu mono ka pe i atu mono taaki atu ne hamu. O kai teki ma teni ne ilo ko loi. Na sile aki pe. Ngai mea ko to ko kuhi mai. Ko whakalahi mai ka te au, e kutoi iwi lahi, ke kutoi ngaue lahi ange, mo kutoi mawhai lahi ange, ke whakahoko patongia. Ma teni pe taha, tongata wha, oua na a ke toi whakakau, kau ke toi toko taha ke. Ne ongo e tau, tofi heni ko nau toi tu mai, haua lelei uwhi, hau mo tatafu. Ko ngā ko hea, ke mapaki a ma teni, ka mo hu mai ke ha. Ke tau toi FOKI, ko o taimpe ko te ke toi ki whare area, a koe tu tatafu te mo lelei uwhi, ma'u mo ki kakala, ma'u mo paanga, ngoton tongata wha, ikai to iafa kau mai. Ma ten beta. Popua, patangata, homa kirikao, konga maufanga, anana, umusi, mo ofa mai. Peyo ha mea. Mo ofa mai. Tau firia ma teni, kane kei hoko atu, ono lera ki. Ai lelei whakaluku fua ma tau ki fono. Ani pe konde ku hoko mai koe ne fotu i foi septa e taha. Ka ku tau nongai, ka tau maluai, o kai ta whehanu aku. Ilonga koe ku ke hanu, me tonga ta wha, ta ku ke FIEMA'U e koha mawhai. Ilonga pēr koe ku ke hanu, ke FIEMA'U e koe ata ki me nu tolo, ata a foi. Aga ilho kai nu tolo me lai se, a pong pe, os. Ka te ke aloi ki whia. Ona ke toi hanu. Piri ke pau tonga ta wha, ke kei tu ma'u pea ma tenta peluelu, ko ia tene kei hoko, ko taklere ka ki tau tolu. E hoko ma teni, ko hafu, whanaa fotu, i Novema, ko ia pe malo o pātu. O hua toi re wau. O ku whamalo atu ngai proklama whafofa ku tau whae whiawhiniku ka tupu tolo i mata e tala loto whae whutnoa me fisi. Pagu o whalahi atu whutnoa. Malo mo e tau mo ngau mi hena pa ku ke tala loto ku o koe ki ongo. Tau nofu koni wa tau whanau, pa kua tau mātua, pa kua tau kainga. Tau ke nofu paia he whanua muri. O ku whaofa he ku asi mai beia me he polokalama a whanonga ne afi a kalaloto a whaifkau me fisi o mono fo. O kalu uloi mata. Tau kauma polokalama a honi kau ne polokalama a whamawhana moni he whanongo he tau maa whamama tau oata me a oni kona TUKUAKI'I PTOA.
ui te ria no ngahi tukuaki'i me ngai tahau fai mai me ngai tawhaki pe ku uhuwhanga pe whatapu kun nam fai ke patoa ka koe patoa na tau ofa ai tau ke ofa pe au ke haon ma malot ke proklama mo rea na fai ni ko fefia la pite famalala na fai ni ko ki FAITOTONU pe kolasi ke ko swa pe hon ono tu whahalo ke ai ka ku o malatui ko tau fili ko ko whatongia ka no pere ko Filipe na tolo to tolu mahalo ke ko hena ki foi taimia na ki heke man ala sikeia o hange tu oloye tau tolu pakrisi mahalo ke Pehe ai ka ko fa foka ka to tu whahalo o la sike ke ai ka ko hanga ko tau whakatalano ko tau longa tau ko ni ko pega ke sistem ia mo fa pas foi la no tau longa pe ko dia supa tau pura to me mama ni ko mai ai hako tupu ko ai ni agon go tau mani ni ai ai hake uta e koro ke ini na awe si ai e ko kakai de na frairo ka preanga i me ko ni ka pau me tau FIEMA'U ai ke tawanga fili fa poto ka fa fonga te na wo atu ki fare area o fa fofonga e patoa tu atu fa tata mai no ko ni ulaki ko no foko si o ko ke takai o ko ai pa to ko mo ba sa na pe kula takai na wanga o mai o tala mai po ka ko fehi a pe ka siasi pa more ato ko ke fehi ke to ko ni po pa ko ni ko e ku pikitai ke mahino ko ku te au ko ai vision e ala fononga na tatak ma ka krisi ko ke tu ma mai ka pon pe na ai pe ai feo ki mo fonga ko ni e te ke ai ko ke u o fa fonga is fe anga krisi o fa ki ka kata fu mo me pe na kamata pe me e ku nga ko ma malo e ia e me o pe ka ba fa no fa fonga ko ni e kurea ko ni ka ni ngau ya ke ni fa ka mo ni konsenismo ni pune o silo pe na oslean pe kia na ostalanga pe kai te tawa mai ro tonga ya pe aku hega ki te fu fa lo ai tala noa ka ku fa amu mo nga ko e ku sio pe ngai nga unu ko to ko nu fa siasi ko palani pe na kana o sia fu tu block na ne te e ku tu na te ai ke hu mo ni ka fa fonga pe kai hala pe me ko ya te alo rea he hu fare pe e hu e mu ta IKAI pe ke hoko foi me ko ya hoko mai mo me IKAI pe ke hoko pane to ka wa ke tu tua i wafe i oskon ko tanak silin kon ke kelea pen alo ko o ma ino le rea i ni fo ile go ka misi me ka pa ke tu ko mate ni kitu ko para ma o kai ke sio sia sia o kuia ngau mamafa la si malolo ta ta ikpare mia pili mai funga tesi ke hoko atu no ka mui no teke tau mea pa ta vare sia ka fa fonga pa mai a LELEI ke ne ha o fa fonga me va nga fa maten ia ka tau ke mate a LELEI wa ya ki fa ilonga na tau sio ki ai na e mahino o wa nga o mo mai LELEI ke tau falala kai mo akia ene pati una gareva o mai a fefine ke fa wa ia ki a lo sarine ka wai e ku kore aku ni ki sea ka ko famalo pe au ke fu fatongia ku ne fai pa wai ku kore ke sea pa mo tonga ko timi hau te ke fa ka wa siasi te to hong fu ta mo sea pikala ona lava ki e patoa ka ko na tu ku ki o mo he me visione o ka lo tonga tu wai ka ke fa ka wa ai fa ka mai ngo to ka fai mo tu ka ki tua e kuange siasi o mai a piveni o atu e koe misi mo koa timi avuna o mai leva e siausi a fifita i ka hihifo ke vei pai mo bosa o hau kei to mai ai ke na kau e toko hongo fu fai mo rapa i hingo ai ua ko ia ka ko kore ka more pen ka pa ko hala loto api ke FAITOTONU me foto tu o mo fai ko anga pe ko ngai mama i ko e tau ngawe fai mo rapa i hona hingoa ka mahino ta hoko atu tanga unu ki mo he ko hia go fa siasi o ku mamma fange ya he me ana fa Steven Alapua e anga e ku ngoi ka ke te unga ta pe uia i pe ko ko fa more pe uia ke ko timi pe mo ka bo pe mo ki mo tol ko anga ia ko nga e ku mamma i e ta unga we pe mo me e ku follow up mai me e ku nga fa ta mo siasi o a mai ke a honi fa ta ke fa more
ula Kihe kune whaia ia lava ki la o ske pangutu maria. Pe haure waia o whakatolo o ke tau kitaka tau tolu ia ke kei whakakau ia toko hongo fu. Kai tautou alu ia campaign o tala ke kakai, na wo mai ke kakai. O where wa tau kwatimi. O kai ke nau campaign na tolu campaign tau tolu ke tau whi alua ke planisi pea te ke mea. E koe ngai ute ke pate na se asi. E kune alua tala alo e ngai campaign na wo mai ke kakai. Ko whe tau kaupapa. Neongo koe whiri ki nau tolu e kakai i waftapu. Ka ku FIEMA'U pe ke uatu. O te tau whawhalala. Ka tau kei tuki tuki pe toki mana ma pe. He iwi a whakamau i whiri koe i wafe i November. Ka kai ko whamalola hea pita ke ko Amerika. Malo mua e TUKUAKI'I mai me tau NGAUE. O kai pōpō pesi te tea wa tuenga ki motolo. Ka ko kore whamore more pe. E whaatua i kai ki whaakau mai. O kai piwhanki i moua. Matu i kai tainimi. Koe kutu aku. O ku memila hea ke whai ai ngā FIEMA'U. Lere moe fō whakamoa moa moe mea lama taimi mai. Ke uha o whakahatu. O kou kei tua te mutawhake. Ke tau whakamama. Mo tau teke. E tau mea na tau tui ki ai. Ke peloko ni ko malolo. O malolo atu ni. Tak tau mai me hena pa befu kamalama. O whalatu ka ki motolo hanga koni koe. Pae koni peko tu whawhine koni ko FONUA me fisi. U taimpeku alai tala noa ki ai. Tau ongo i koe mawhana. O tau loto ke tau tangi, tau whaofa, o alo nofo me fisi, o pae a meai, mo tau kainga meai. Tau ongo i lai apito e rea na whae kau ane aku. Na sio kehe, o tau pure angapa na utu putalo yaki. O unau whae toka angatu ka ki motolo ki hena. O peke kawa eiki o mo nofo me hena, ke tokoni i motolo kuhanga koe lau ko tau ua ngape, koe tau toi koe tau pamoui, pe tau ame ka tau loto. O kai ke tau anga longu tu, e tau whake eiki, fuako tau loto ka kato ki ai te tokoni ki tau to. Kua pe malo, o vat malama. Ta hoka tai pe ni whamawhana mau pe tani ko pu whamama i ari hai. Ta tau pe pe ko hau mene pe si e ngai whamama. He koe ke te hata we reo te tole u tala pe e li hai e mea ko mooni. O koe ke te tala i ha mea kuloi mani manatu. O anga pe hau anga he o tua i e manatu pe he no atamai. Ke ne manatu e mea ko toa pe ke MOIA aglisi. Ngai mea ko toa pe to taha koe ali hai minu sila. O kumalohi ange ia. Pe airi ange ia, he kātoa o patoa New Zealand, pe koe international. Whiunga pe ngā tole mo li hai. O ku māloi pe o tau lau koe monu, he ni kau whataha mo ki tau tolu. Ka tau whisio whaki holo he pōni, ko si ki tau tolu ai pēni, o ku tuu e patoa IKAI pēnolo, mo patoa USA, mo patoa Australia, pe mo patoa li hai. Ko ia pe o kei tuu. Ko kaki kono toenga ko toa koe nei molini. Ko nau alu na to he uki paanga koe tou a koe tou a ke tānak paanga. Pea whai atu hene tongi tupe me Amerika lahi. Alu tongi tupe koe toli whetu o whele a ngahi mea. Ka koeni ko kamata ene mo vete. Longa mea ku hala os kupau ke veteki ngahi mea kotokotoa peia. O kai tau whātua tamaki tau toluia, he tau nonga pia tau whai tau wha mama. Ko mea ko peti ia ko ia tau tolu noa mo tau tolu ko toa ko ini. O kai tau tite nof tau tolu paanga. Ko nā peha mea e tu hape tau tai alo ai mea ko ia tu atu pe to ko nia tu Kihe. O kai tau woke e tau tolu, he na kai tau mea tolu patoa. Ke tau o mai u, ke tau hanga o teke whaka politikare. He ko ki ko tonga ko ki FONUA sisi. Pea koe tau koa te me tau tau mo nau tolu ko ia. Kau te whia whale alea, pa te mahino ka kita, ko e te alu, o ko te osi mau ki te alu, o whai e whatongia ko ia. Ka pau ko te alat me Amerikani ko whiri whale alea, ko pau ki te mau ki tai. Pe ko te te wahinga malolo, wea te paange panke, ke te alo whai, me ka te alu te whawhalala e kakai Tonga, mo te whawhalala me ke kakai muli he kono ātu ngāeni, e whanua i singi, mohono li liu e visone ke hoko ia koe visone tokoni masiva. Toka tokoni masiva anu tau wau koe ki ai. Katoa ka whafofonga i Tonga na nau whawhalala i he ngai tokoni koe mei muli. Hange ko piveni, whawhalala i he kolope, i he kautori whetu ko ia. Toi whawhalala hake ki he kalopolo, ki he tongi tupe i. Pea kupa hange koe nuk toi, hange koe whawhalala. Nā kai kia whawhalala mai ki New Zealand mo international. Ko nau tole na nahonga ko whenga ki tau tole ki tau tānak paanga.
Kana raki isi pe ni ai me isi pe hoia ki tua al ka tau ki nofo tu pe ai tau hi pe me li no mo me hange ko lau automatic mana na lahi pe lo tu ko ni ka tau ki tau foki mai o vale pe ko tau mapaki pe ko mapaki su singa mai o nofo ma tau ilo le ka ki na mana to ta naxilina tanto ai tau sio ka to ko ya ko ki fundraising ali hai to kon pe ali hai me kam hono ka to kon mi tia ta pe ali hai to kon mi tia pe to kon ko tau to kon pe he me to tono o ko tau ilo i te tau to kon ai pe ko pa ko ya nga ya ko tau mai ko politiki FIEMA'U politiki nonga ko fa ya ko no ta mai me na asenita ngai kulupu na falawa tu ko lopi ka lo polo PTOA international mo PTOA New Zealand na tol ko mga PTOA KEHEKEHE Australia to PTOA Australia o ko dai bu na wo mai ko na o ta wo mi ko kihe teke fa politika le fa ni na wo mai ko kumi mafai kumi ongo ai ke na askitu ke ile ko hai ki na tolu tak ta fa ari na wivi pe ka pale ke fa to ka nga ki na tolu mo fa malo ia os na ita na tolu ya ani o lo tonga hako ko hitai mini ko nga himia ko to pe fai se tane aluya alu pe ke tau ke tu aki ka ko ne Lupe hanya ya ko tamti ko funga ko ne to pe ko ne MOIA ko ne os singa mari ya ani o tonga hako ko amerikani ai tong tu pe malo ka os mahinani ko hala ko ki blisone ko hala atali leina ka kina to lava na to kala ka ko me ka no tau no ko sio ka fofonga ko Tonga ani ko me na ria ka ria ko me mau ingai ai ho ka se aski tu ko uki ko ai pati ko ya ka no foko se misika o ki ka fa ta mai hai he ku hange ko ni ko ilo pe fonga ngawe ko se misika o ka takilahi pe ne tolo ipe ka kuia pe tai mia o se ai pe foi tai mia ka se misika ke ne whakapapau ia mia koe ke whai ka ko hakoli hai fo koe ke lava ia o ka ke lava mohe po uli e ne whakakau i koe ke whai mo teke mea ke wad o tau tatau pe mo tau tolu o tau nofo pe o ko tau fiu pe koe he tari mo mea koe ia tau huo lau holo ngahi niusi pe koe ha mea koko mai koe ne kai pe ia ko tau pun hako lai pa tau lai ki whakafua pe he kono hinga o tika ke lea se misika ka ku mona pito le agora fa li hai ka ko ka siausi kone raki tu pe aluia o popo ya LELEI he va henga mate ni Tonga se ka ko mate ni Tonga ma lo hi ko ni nga o fa politika le ni va henga fa la kaia campaign ni ne alana ko ni ai ko ni me ka ko ne os te ke tu ma pe popo ya ni ave ya pa tu leva a pivenia tu hi fa mate ni ko campaign ni Ospeko ia, takai hake lewa ki he ki ha teiho, ke wahenga ko vuna. Alake peko ia kempenia pirenia. O nof kaulia ko sia ki fute pile ke otu koe ngai fo sia akau. To hake toko tahi lalo pea. Ko ha ngai fu plan pot ko na holo ko na mua ko ai ki ha. Tai misi pe ko halaka kumi posi ko sky loai. Ka ki to Asia, o si to ia ki tua. Ai ala ko te ka pirenia ka Tonga ki ai ko avuna ko ai posto fata mo tau tolu ospe ko ya to kolos mai ki no ka ki hanga ilo pe anenai he fanon helea ko asiale helea asiale ko sekretari ko anato fihati si ata une tu ake to ta ke ko akanete ata ai nei thank you fa fata hai ai Agora fata ko ya pa ko ya ko LELEI TAHA. Ko ta kai holo leva ki ka nuku ai ko na teke fa politika le malo ko mi FONUA na muri fangani. O ka pe ko hai akanete talama na to o ko fine pe ya na teke fa politika le pe ya muy mo mi ka ko na teke sias. Na ara misi ya ko ki bahenga uaki tonga tap uaki. Na ka ke o ya ki ai ko tu aki ikan. Na no ia pe ikan ia ikan ia ko pe he ko ke popo. Ka whakahawale pe ko tu ikan ia o talaloto o lea pa talaloto LELEI. Tena tau ke foka ikan pa ko tare ikan ni. He kono hinga ku nengo e te ke kon whaka o ko ke fa te ke whaka te mukalatia.
Ko ni ko me ko fa sia si ko ki tu ia ki ai. Pa ko hinga ia ne pole, o kai ko ne whakawhetau kia sia osi. Ka ko ne compete a ngahi mea ko kuni hanga ilo I, ke asi ki tua ke kakai me hafu ko tau pia nolo. O kai tu ko he taimini, ko foi wahenga e tolu ku kempeni e sia osi, he funga, o I tau kau whakafufonga totonu. Kia te au, ku osi I kulu lewa ia, ke tu koe a ikani o pole koe tonga tapu ulanki. Na tau eke foki ki ai, pe lele tau ataina. Na kaki ne tali ikani fo ilea koe koe lele tau ataina. Na ne tali e lele he temo kalati. E koe temo kalati, koe a lele ai. Pakai kuna he temo kalati, e alu ki ta whaaki koe ai koe o pufai ai e fuhu whaka temo kalati. E patau ilo lewa, e hau beke patoa. Koe le tali ke pe lele tau ataina, he koe lele tau ataina, koe ta whaaki a koe entai patoa, pe koe entai temo koesi. Ai ko tau fia tau mai mahino. Ko toi ni tau fononga tu ko ni pe afe he ko sotonu e ka kulela sia o campaign holo he tau tafa aki na asia mene whakamama mea he interview mo se tita na Pehe se tita sia o ni tokua na sia e ka misi pakai ke tali e misi ke toi foki mai kana ki tau whanata mea Pehe. Pe ko ne ngao le ba whaita nini e hanga tonu e ki ka whafufonga. Aia ko tui maha o si hao ki ka whafufonga e tau tolu ke loto. Aia ko kalo katoa nao tolu. Taimini ia ko ala tolu ki tali lo saline. Ko ki lewa ia a kanete ia ki hopu hake lewa ia. Sai ko tolu e ni alu. Ko vahenga wha, vahenga ono, vahenga nima. O ko so tonu lewa ia taimini ke mahi noi he tau taki e se miseka. Ko tonu ke ni hanga lewa wha mama wha I mai. Ko ikania ki tonga tapu uluaki. E ko hui ko atu kai foi taha ko ia I kule ke foi tolu koe na wahinga fōai ko sia os ko ia. Pe maheno ia na hanga ne nai o wha mama mai mahi lai mai e ua koe na toko si. Ko vava u. Ko e kempeini koe ma vava u ko tilila. Kempeini a tilila ko ina ne ada seli ki tonga ke alo nofu koe kia ke fili. Seli tua kalang. Toko ne mo tomi whama. Na tui na ewa ngosiana koe ni ki tonga. Na nao koe ke lai seni a hingoa koe patoa pa kai ke taria kai ke taria se misika. Mo toenga koe koe panau foki. Koe kakaya ko ku teke koe e tilila. Teke e tilila katoa ai fo I toko tolu a vavau o ka saya piukala. Os mahino e ka tau tolu he taimini. Pe mahino e ke amisi. Hei kai ke tau ko siao sia fika pau e fo I toko tolu ia koe ia. Toi whenga koe ki hapai, kone o ata ia whiwhita ki ai, e whetongi a ki a vosai. Aia ko mo are pe o pau koe ai. Ria ko wahenga ia koe na ko o wahenga koe na hapai veu kia, ana ia koe ku ia whiwhita ia koe he taimini. Aia ko tau sio koe ni ko toi a niua, o ko tau tui peka, o ko tau tui pe toria ka se misika o ku mau pe ni whakatu utu, ni ang o kulongo pe, ka ko wila ue ko fute hola li hai ia he loto, he u loto setru mu FIEMA'U whai mo tali mai se misika. Mau tolu pe no whai kono tapili ati ke moko, he mau ila pe mau tolu ko neonga pe a misika, o siai pe pota whakatua ia se misi, o kune whakatatali pe ia. Tuku ke whai e vilo koe a siasi, he koe ne vilo koe ni, maha ko wike kaha upi tika ke au ke whakasa a kosi ko ni nimo. Ko ni nimo ko ia pe a aha ki ko ia, ko ni ofo ko ia, ko os maua ikani tonga tap, uruaki. Kei ki whai tatau e pe, na tau eke whaka ikani pe ka pau e sa vea e ku mau pe e siaosi. E holo mui, na kei o tamai pe ikani heke ki te holo mui. E arwai pe ia iai, he kohona o hinga koe a ko ieni, ai kakai koe o whioma teke whate mukalati, ka ku ikai ke nau teke, FAITOTONU, mo nau teke, maasila, o whakatatau ke visone. Pau ke to upe ia, i he ene whiri whakate mukalati. To upe ia he whiri whakate mukalati to tonu koe o kune whai. Pak whaamange pe, e waveni pe ke tau toi sio hali liu me waha koe niki, ki a kosi a whakaosi, na whai ko stroke hataha hetari. E ta tawhita ka lihai. Ka wate wha malolahi kia tisni, ki he whalele tau polkalama, pa peke tau sketari, hano whongongo I meka ki tau tolu, o kuai mawhana mau pehe kei whatake NGAUE ko tau lau, o te lau wike pe. O te tau kanga tau tau ki mo vete koe ni koe a Amerikani, koe mea pena pau ke hoko. He ko nau tolu ia te tau, nofo tau tolu siofi a Tonga,
Kai lahi no fo ai kau patoa koe ni koe na nau ngawe hala aki fo I hingoa koe patoa ke nau asenita tana ki paanga fatupu paanga tokoni masiva langa panke langa wharekoloa kume ngai waka ngai tala noa ngai mohe misi kau kai ke hoko ia. Mai be ngai fo I paanga ia ai koe patoa lulu whaka tau mea kai mo patoa Fele ngai mea koe whahingoa koe patoa. Tau wha mea pango ia pe koa o hingoa patoa ki pere pela. Tau nengo tau tō si tau tuhe Totonu te tau ke mālohi pe I tau tō. Koe e koutua a wha mālo. Inai. Koe mo sio a sinai. Mea nau pehe katape, nau pehe ko ni na e hoko ia malama, so I just hange koe popo anoa na whai mane nai, koe ku pena, koe ki nephew, koe whesi a taku I lawa ne awhi. Pe o ko manatu ai ki he tau patoa. Even though o sio ka misisika, o very quiet mo ngahi palani ki he tau whiriwhare are aki novema. He? Ka kou tui whakapapau koe palani e NGAUE he ahoko ia. Ko au mo whaasio koe ke no te ki maka te au e whakataha koe asi au si. Ko nofo ko pehe fulahe longoa a. Fulahi e ne longoa a, e ne alu takai holo, he uwa he ngā, o ne kempeini e ia kakai kehe. Kai hae kakai koe na os nofo koe nei he, a kau whafofonga, ai patoa lolo tonga nofu mai nei he wahinga koe ia. O kuanga ki au, o kuanga tae whakapa'apa'au pito, mo e anga, ko au ko pehe, tae ngāri koe tamapoto, a se aus. Tae ngāri mo e kau popo o se ausi, koe kakai poto, o na woholo mo se ausi. Ke nau hanga, o whakahua taha mea ki ai, ke ne hanga mahi noi, koe ne alo kempeini, o kutalaki, koe whakamama. Koe nau o, koe whakamama holo he uwahenga. Whakamama ki he kakai, koe hae a whahinga whakamama ko ia, o alo atia o tala, ko heke ko ati mia me visone. Me visone. Ko au, ko te ule ape mea ko hango e ako mahinoi. Ko seaos na mawahe. Ko ne mawahe ko seaos ko me he ko ati na ton lewa ke mawahe o ai ke mahino ko e ne pati o mawahe o whakotuu ka tukua e palan ai ko ke toi whakangari lelei holo mo umea ko ia. Mawahe be ai ke mahino e te tuu, ai ke mahino te toi foki ki taia ki he kamataanga o visone. O kuikai ke foki o toi hoko atu ono lelei, ai NGAUE ko e ne tamai na whai mai. O foki o toi foki te ki mui. Ko au ko tui le wau ki he lea ko na whai ko tirila. Ko ospekia at least po hiva, ko visone fo owe na tirila ne lelei. O ko hanga rewa whakatatau I, foi NGAUE ko a siausi, ko ospekia at least po hiva, e fokia o whai pe e ne mea ana ki he ne staila ana. He ko hui, ko kusio koe ki ai, o tatau e mo whakahoa kon ke ki timi ko e ua na whainola ne awhi. Ha o whakatoloa, ko e kau wa inga nau whiwheka, pe nau malo, pe nau poto, pe nau wanga i wa inga. He, anga ki nau toke mea ko whainolo. Te keke a oe ki time ta kui lau ke whainolo. Hange rewa ke te au nei sio ki mea koe ko sio lalo. He, ka aluat lewa ki timi ko e hala ke pehe ko mau ki timi ko mau longoa a pe te mau kailai ko e mau timi e oa te nau malo. Mau tolu na mau o a pe mau fiefia he le volo ko mau ausia. He, aluat lewa mau ki timi pe na malo he mau ki timi a nea fi he tu unga te eke ausia mau apiako. He, pako sio lewa ki ai. Me akon koko kuhanga ko e siao si ko e o ave kia e tau patoa. Ko uhinga kono whaoaki ko I he kakai. Koe ki te NGAUE a kono ulu,
ene whakakaukau pe koe ana mohono loto. Kana ne ngau hanga o ngaue aki ai ngahi mea o ate he kakai kia. O ate he kakai koe ni kakai koe mea koe kia au ko whakaawha ia he kakai ka kou pehe, sai pe ke nau wako ke nau poto ai he no ka itirila nau paanga ke nau poto ai. He, ka kou toi whakaawha ia ti nau tol, but most of all, kou whakaawha ia ngiau ke kau patoa koe, ne ki nau lava as mai ki mua, na nau whakalongolongo pe o pou patoa whakalongo. Kou toi whakaawha ia ke kau patoa koe ia he kou hi, ko nau toi ta autu na to sio mai ka tau tō pa nau pena to via. Oh, okay ki tau FAITO'O ke patoa, he koe tau ope ke patoa e kaka i tau tō. Ka kou whakaama wia ke a wat kan ki November, ko Oscar toi kau patoa ngā kou vimo kau patoa whai hala he o nofat ki mama o ka ata e tau campaigni, FAITOTONU, whai aki peho tau iwi, whai aki pe mea tau mao. He koe mea lahia kou ilo ku hoko koe Tonga, koe lea lahi koe whanki kau kanti te iti koe ku tuua koe tainimi. He koe hui na iai Fuifui vi FAKAPA'ANGA na o atu mei muri kia nau tau ke whai ake nau lea. So, hopefully te nau aho nau matahen ke nau ilo, koe ha e nau palomesi ki he kakai koe wahenga te nau whakafofonga i mai, koe ha e nau palomesi ke nau mateu ke tau fo o mo ngai fo i mea e hoko ka pau te nau hung whare area koe ha e nau mea e whai ke kawa apu e ngai FIEMA'U koe o wahenga na nau pehe koe na tu mai foke wahenga pehe koe malohi hua te ko whafofua ben ki tonga tap honga fulu ko pohiwa tu ione toa foko o ku paremia. Pau tatau e tuu koe a pohiwa dione toa, mo e tuu koe e sio koe ka siao si koe mo se misisika. E tuu koe a pohiwa dione toa, mo kuki kantideiti koe ho mau wahe ngā ko ka pelan mata. Ko kulea ko pehe, ka peri koe haki palan, koe haha palan. Tara mai ka peri ko ene palani, o si whaipe e pohiwa dione toa e ne campaigni, he ko alo pohiwa dione toa whakalelei i ho mau wahe ngā. Ko ai ko no foi a ka pelan mata I don't know pe ko ha ne palani pe ko ha ne hoko at ko ni ko au ko shut down be au mi ha to taha o ko ilo ia o ku nana mu mai be ha fai hala o ku muy mai o ku he ke muy ki ha fai o fai hala o ko shut down ne au me ya ko ia ko ilo pe ka pau e si o maheni ki ganti de di he ko po he polokalama he tau penolo ko ilo pe ko tau penolo au i he ope ko au ko o shutdown be au me he tokoni ko ki he to e mea ha ganti te iti o ko namu i e au o ki kai ki FAITOTONU ko FIEMA'U FAITOTONU ke FAITOTONU a ki e te lea FAITOTONU a ki ho to loto o wa te lea te pehe ka te whai as kita ia mo al kita ia i he mea whaake. Ko ia ko au ia mo at ko e ku whakamama he ahoni. Ko e tau whalala pe kau patoa. Kau patoa ko koe o kuke ilo i hifo koe patoa mo oni ko tau whalala pe mo tau lot ke lahi. Mo tau pou pe ka se misisika mo kau whafofonga koe na e toi mai mea kris po hiwa. Tau lotu pe hou whaki, ke nau mau e loto lahi, tae nau ngahi palani ke a uki November, ko execute ngahi palani ko ia i ngahi wahenga. Ko au ia ko loto lahi pe au mo pou, neongo ke ilo ako hai alo sarine, he ku kai ko wahenga ia, ka ko ilo e kawe e gimolo sarine i he ene whiri. Pea ko ia ko hoku loto i patoa. O ko FIEMA'U taha pe ke FAITOTONU. FAITOTONU a ki ho loto i patoa. Ke tau muy ki he mea koe kono. FAITOTONU ke hoko tau ki FONUA he koe mea hia. O ku e toa i peho tau ki FONUA. Ki whaingata a hange ko hake uta mai kone drugs i Tonga
ko ofe na wia ho tau whanga moko puna mo hako tupu e whonua I ka hau ka pau e osiange o kui kai ke tau lava o whaka o mau ha whonua FAITOTONU ha kau whawhawhonga wharearea FAITOTONU ke na uo ki loto o tau I e fo I mea fo I mahafu a tomiko ia ne tamate I ho tau whonua ai FAITO'O KONATAPU ko hai o kune lava o tu o tau ia ko manatu he talanoa ko ni he whanongo ki he ngahi o hake hono praise o ngawe ma tenta pueblo na e fai I por ngau I he ne minister policy he ko nofo ko sio gai ko pehe ka pau ko ngau lelei e nea o sia ho tau ki whonua o sia ho tau ki whonua o ngau e populai ha kau maalunga tau whonua ko hai mea ku ta foki ha kia ia he tai nini ke ta palastia mateni ke pehe o kui kai ke FAITOTONU o kai ke ne whai hano whatongia o wea ne tono no I he ha mo ha kanai osko ia ko ha ngau lelei tau sio ke ngau lelei pak tau FIEMA'U ngau lelei ke o mai ke hoko atu kai owana tau hanga tamatei ai ngau lelei pako whaka ampe moku ofa ki tonga tapwha tukuange pe kau takapa ia ke nau lele takapa e nau katoanga mo e nau kempeini ta utu pe mahenga wha o ke whakamamau ki he toko takoe na ne whai mai e whatongia mo ne toko ni ki mautolu mo nofo pe kou ofa pe kau e ki tonga tapwha ofa mai mo tukuaki ho mo lelei mo Totonu ho mo loto ke hanke e ki o ave ho mo bauti ki e toko ta o mo ilo lelei kai ko toko ta tene whawhanga ki mo tolo e aon pa mo hala pompong ko ia ko ofat ke toko ta ko toa pe malo e tuku mai mau pe tai ke hao neongo pe ko kulea ko slow motion yatu ka ko hao be ka amu ke hanga o hua ia tu hoku loto ke o atu I whakamama he ilo na hanga ha toko tahpe toko uai tonga o piki a e ku uhi ngā mo e whakaamu mo e loto I patoa ke mo wausia a loto I patoa ko ta whakaamu ke mao he tako toa pe ko e ko ovat ka motolu malo apito e kau Amerika malo no taki tau NGAUE pa hange ko lawa malama tau toko si pe kau tau loto lah tau ke whai pe tau whakamama mo tau asi mai mau pe whai tau whakamama ko ia ko ofalahet ke toko tahko toa pe malo ko lava e mea ko whakaamu ke tuku atu malo Malo sinai o ata pe tala monu hen kia motolu ai kau konstitutuko takui lau ne mo ikuna hange ko lau ne hange mo ki timi na rei wha mana kia ai ko e tau pehe ko ngahi timi anda tok pehe he kai ke nau malo ta ko o iko ko nau malo na to ma ko ha fa historia e ke ki apia ko pe ko iro le rei pe ai tangata whai ako ko nana tu malo tu mo unga sipoti mo akapulu a FO'o he NGAUE a sitani. Toda ko na ku ni ha farele sipoti ta ku lau pa ku fa pito. Hango lau mo fie ai pe mo kau popo ka mai FONUA mo kau kostutuku. Ko e tawa main ke kon fa ase tau fa mama ku hangi ko lau tau si fa ke time tau fa mama ai pa ko hangi ko tau mi vare tau to fa mama ka ke ko me fo tau fai ai ko hinga ko me na fai akilis po hiva na ni pehe na ni pehe ne ngahi rea fo muy mai pe to pekia to tongi ho TV pe ko pepa pe ko ao retio fai ha fa mama pe ko sai fo ke e tau ha to ke Facebook a ko tau Zoom pe tau to roi nof mai pe ko me FAITO'O ke ai o Zoom mai me ai. Fa malo at kia malama, pehe ke aria, pehe ke anoa, pehe ke arihai, he ngahi fa maan fa fofa. Mahalo ko poini maha uinga taha. Andau ilo I ke he kakai no pere kona nau kau me kakai. Ka toa nau to, hanko lau nau mea ka toi tua. Ai tangi pa, ai
whatu lolo. Nau tolu ko toa reo nai tua na to. Koe ange koe malupo ki mu a. Tau pehe nai kau pe mo viku nei ai. Pea koe tau pehe pe mo HOU'EIKI koen ko la sike. Koe kau e tangata nai ofa ia akirisi. Pea ne ofa he kau whafonga kakai. He kone kui foka tu he toka. Koe tangata iloa ia he mala e tau he tawhake tu i. O tau whaahau. Ko tau whaahau ne tupu ngai hao e. Ai hatu i he tainimi. Kai ke ku hange rewa ku tu whaaholo mai e hao ia e mau. Me he uhi koe fuulahi koe mawhai ne tau tānoa gai nai. Pea oku ia e whanki FONUA lahi ia i Lupe. O tui pete tau toki ilo e ka kou ilo LELEI e wai whanki FONUA hanko noau e ko sueteni. Ngai FONUA pehe. Nea nau pure anga whakatu ia nau topa nau fuaki pe nau tori ke whakalere FONUA. He pare mia mo kabineti. Tau sio ki he fu mama pehe e FAITO'O. Ko toko senturi senturi wawani ko senturi wata. Wata. E koe ngahi tau senturi mei senturi ene wang e mi tau ene wang iau. Pehe senturi e ua ai lotu mo ia ko i Tonga taini. Kau ku hange koe lauka ki hange ku aha mavivi ai ke mau he kau taki koe nie mawhai hango ku uifo peka ki nau tolu. Pe taimi lahi ku nau urifia nau toke whahari riu. Ko hina aha whainga maari e kakai. Ka kou tui i he ko hinga koe kia te au e kusio he tainimi he paraku Amerikani he taimini he NGAUE ai mea koe riot e ngahi FAITO'O lahi pure he te mkalati. Koe uhi koe teke koe pehe maalunga ange e mo ui e ka kai uri koe pehe ne nau hoko koe kau popula i Amerikani he ngahi tau e mei whaangeau ko hiri. Ko fua loa pehe no whakataina i nau tolu. Kane hanga pehe ngahi e kau tangata sio kita ia o kei puke mai pe ai ngahi. Whakaukau ai he ngahi lao e ngahi FONUA. Pea ne ai e ngahi state ia ne nau kei pure i pe nau tolu ia ai whai kehekehe whai kehekehe aki koe ai uri mo hina. I he api ako, i he wharekai, i he ngawe anga, i he bathroom, lahi au pito mga he. Pea koe foi poine ni uhinga gea i tala noa ki ai. Taimi kone na hangai o whakatolonga pehe mai whakapopula, ni aluhake rewa ai toko lahi ia o ka uri tapu moku moutolu, o tatau peho na ulunganga mo e monu manu. Pate mo whakatonga he tai nimi, koe haa e uhinga o ulunganga monu manu pehe ai e kakai koe ni eni ihi. Toko lahi nau toka kakai poto au pito. Ka koe uhinga ia ko hono whakatoloi loa pehe o riri uke te kinau tolu. O stu pe ko ni stu tone e nau tau ataina, o si tu upe he lao he ngahi FONUA nihi, kai kei hanga pehe kakai nihi o fusi ke nau. O hange ia ko whipopo ako i Tonga u whai. E iai e aho ia he anga e kusio aku, e te tau pehe e anga i manu au pito kakai masiwa ia, ko hinga ko no whakatoloi pehe i whau koe ririu. Pea mo usio peke he ulunganga ne hoko he waf mao no, ai vela koa nuko alofa, ko haina ne ave ai uhila, ave he ongo India, pea mo tupotoa. Talo i kaila agris ke tuku, ai hono ai pisnisi koe ai whare alo. Pa koe foi mea koe ni ke paanga hiwa noa miliona, ne eke no ave he ongo pare mia e ua ka piro revu, ko sirin koe ako mai me siaina, o mai ke pure anga tonga, pa te ka ave pure anga tonga ke. Taim koe na eke pe na whakalao e foi fuak paanga koe ia, ne tala mai whakamaulahi o tai whakalao. Tau sio rewa ki ai, kai ke ufu tui a uia, he anga pe ia e kusio a aku, ko piro revu taki i he, tau pehe taki i he tufaki, pia mo ngā ake e mea koe ni koe FAITO'O KONATAPU, IKAI. Ko ku pehe a kuia koe tahine koe ni, o kuia e mawhai ai pia o atu rewa ni ihi koe ni o toi lalo ai. Toi koe lalo koe au nau popo ke tahine he ngahi mea lahi ngau e lahi e tahine u whai, ka ku hoko e nau o ato toi koe ai, ke nau hao ai pe mo ki nau tolu,
mi no ma tau whatata ki pehe na whamatala koe a fi na talange pehe tangata iki a koe a Sion Filipe aho e tu a Sion Filipe si ia pe kono hako na tafa aki tahine koe marijuana koe FAITO'O KONATAPU koe na mau koe ia Sion Filipe na pehe na tuku kohe he loki koe o evidence hu mai pe koa nuku tala mai ia kai te whai whaka ilo e ko ia he ku popo i marijuana popo i FAITO'O KONATAPU ia koe ni te tau sio le vai tau sio le vai ke fetoni ni aki pe e kau maalunga e koe ni ke whaafi nau tolo koe hae fōunga koe tari fo ilao e ono koe fo ilao e ono konu whaalau koe rihai ki ai ko pau ke tau toko lahi tau toi whare a rea pa tau pasi koe fo ilao koe apa toki ave ia ke tui hange pe ko lau akirisi tukuange ke alo e fo ilao ki au ki he tama koe o whakamo oni koe ai papa e whakamo oni mai ai pe ikai tok whai rewa e toi move for uia whakaukau iha whainga mea ta ka koe porpare mai ia o Tonga he tainimi koe ki aha mawhai ia e kakai hala o pite kakai ia he mawhai pa koe mea pe ia e hoko o vai inga pe kau tangata e koe ni sio ki he mea koe ni koe ki he asika ne more koe asika na e osi tutunia e fisi i ti sema e wafe mawalu ke toho e waka koe ni o tuku ki uta. Kako haine alo kumi e waka koe ni o mai. Asi pehe ripoti ko tala keti. Pena e pehe na e whakatau koe waka pa angai whaakilu. Mana e peha whekau akia moe kau India kona nau whakarere waka moe kau India koe tongani. Te mkona e whakatau ai waka na pehe na mao ai moe ne komsoni ai. Tau whaafufu arewa gai na pehe na e kau moe na e pehe hotele na alo nofo ai o whai kone whekumu koe he waka. Koe mai e waka koe ni ke lere ake Tonga kai toko o mai ai waka kone na ne whetonge olo waha. E hau rewa ia fo i wholau pe koe ni ai na tau whakatau e tau toi siulai a HOU'EIKI waf mahiwa lere rewa ia i he mahalo i a kosi kone fo i alpe koe a ngoto ai pe. Pea mai rewa a Australia mo Nusila ai paanga ke whakapaanga aki hono whatotolo i e mea koia. Pena o mai e kauloea me Australia o whakaeke ai pare mia ro tonga pena tau ilo katoa na tau whanongo here tio he ne kalo mamahe no whakaeke he kauloea. Api e masevere. O katopa rewa uafi hongo fulu ne kakato ai whakatotolo ko nina ya o pesi ono ngeau ono ngo fulu tupu. Ne ave ki whakataha toko ni o pasi mei koe tu ia he tainimi hange ka ko tupu o ono he taimi ko ia ne tu i nai pehe i fo ai pe ka nauhanga o ai e paanga e malo e ua miliona tupu o wahe e ngai whaamiri ko ni. Ne pehe ko tae whaka lahi mo ni ia ki he kakai ko ni ha nau tolu ngai whaamiri ko e kau pekia. O hange rewa ko whakamahu i ngai paanga a e nau mo ui. Na moe miliona e fiha ngeau he gai ke lawa e tatau moha mo ui e taha. Koe tae tokanga lahi mo nieni hono kumi whainga waka koe ni. Pa koe waka e koe nina e kai peke whaka mo oni ai toko taha ia a tau tolu o nei tare kita he marini ke lere waka koe ni i he waha o Tonga pea mo wawa'u he kutau ilo kotoa pea ake ai pea u e waha o Tonga mo whaapai whaapai mo wawa'u. Pa koe kao o no si maulalo pa koe whituko na lere holo ai koe tahi nonga pia i Lotofale ofisi. Tau sia rewa ki ai, hao e nau tauria kai ke ngā pōpula ha taha ia, he kabineti kona nau whata. Ai ko PM a severe ia, nau hao nau tolu. Whewhe kau tutu, mo ua nau tolu. Ne whamau i nau tolu wau ka akiris ne puke MOIA. Awe o whamau i pēnā nau hao koto. Hao e ni tokolahi tahana e o ngā pōpula. Pea ko ia tau sio rewa ai, ki he fuu kui au pito e lao ia ko e ngahi lao lahi ia pe ni hanga pia malu i pe kau taki. Ko pare mai a Tonga, ko tau kore pe ki he tamatui, ke kau mau pe e whakaukau ia ririu i he mea. I he ngahi mea ko ni whaka ekonomika. Paha ikai ke kau ia i whaka ekonomika, whaka sosiale mo whaka ako. Paha ikai ke kau ai whaka politika rea ia, e iai pe aho ia. E toi hoko pe ngahi mea tatau. Mo ni rewa lau i koe historia, history will repeat itself. E toi hoko mai pe ngahi mea ia koe a mui. E mamahi e kakai, pe te nau whaiha whainga whounga e kai ke sai.
Pagoia o kai pe hata te ne popo e fonga go ia ko ngai fonga ina ke popo e akirisi. Ko tu he whakaiku ko ai taimi ko akirisina ne pehe e ia ne lahe mau ia. Kai ke ka ne a upi o hoko. Ko ia o ku ta wa umain ke kuonga o fu whaka tu ta maki au pito ai ngahi mea ko ia pe nau taut pe nau tolo longo. Hange ko mea ko na lau ki a FONUA whaofa pito nau tuku waka kai peke nau to ilo nau tolo o kuiai ha FIEMA'U a nihi ko ni ke nau whiloaki mo nau whanau whiloaki mo nau hoa nau woko nau apio whakaloloa ai e nau ongo i pehe aho e nau tairiri o nau ofa mai ko nau api i Tonga. Ko ia kainga mo whanonga mai ko uhinga pe e mau polkalama he fiaf pehe ni ko mau whamama pe mau ofat ka koe noa ofat malama maloi ke kātaki mai he tau polkalama tau mea ka ke te au ia ko tui ko popo ia a IKAI ki KONATAPU lak neong he koe ke uwhiri au ia ai ka ko usia ke tō taha ko ni ne mui i e ia mea koe na whai akirisi. Paku unfair rewa ia ki he kakai whiri o kolomotua ke aloa si ao sia whai ne mea kehe ana ia. Ko pehe kulere yangi ke aloa te tō taha ko ni mahau tau tui tato he ne lau. Hau ia ko hinga ko ne nofo ana he te mokalati. Ko si ao sia koe mea kehe ni aloa malangai. Pako ia pe te uwhai at pehe tau ki lo tuku he tai nimpa tau tuku ai pe. Tama e wanu mau tai tuku e mau whawhita e a whiona. Ko hinga pe ko ngahi tapuaki ko tuku mai mau tolu. Ko kau pe nolo mo mui pātoa. Aia ko whainga tui eni o ku ofi ta ki he whaka o tua mo mea o ke whina ngalo ki ai. Ko ia mau lo tua atu ai tau mua ko ni mo visione ko ia mo ki nau tolo e kau whafofonga tato ti whito ke sea misisika mo ki nau tolo ko tape tokon ki ai mateni mo toinga e kau whafofonga ke tapu ikina ki nau tolo ki nau maa haiwi mo ha poto mo ha ilo mo ngahi wei whakalau maari e ko hipe ko e ka inga Tonga ko toa pe nau whiri ki nau tolu ke whafofonga i LELEI ki nau tolu i he whare whaulao ka maa e whare o ku wahe ai paanga ai FONUA. Tapu kina mua e tu i mo i kuini mo e kau no pere kotoa ka maa foki ai pare mia mo i kabineti ke nau whahoko Totonu ho whina ngalo ko hipe ko e whanau a koe i Tonga. Tapu kina whawhi tui e Tonga kotoa pe i Tonga ke nau nofu merino malu i ki nau tolu me FAITO'O KONATAPU. Pa ki whakaivia ki nau tolu ai kakai ku nau teke ke nau hanga tau i ai FAITO'O KONATAPU ke mawahe me i Tonga. Tapu kina whake koe mau kaupe nolo kotoa ki nau tolu na mau whamama te whiawhini ke mau mau a iwi mo mau hangahi atamai o kuwe i whakalau maari e mehe a whiona ko hipe ko ki nau tolu a kau whanongo. Tapu kina mo ki nau tolu na e whanongo ke nau maha mahino mo ha loto hanga maari e. Whamore anga ki mau tolu tamai e hewani ka ki kei hoko tai pe no tapu kina ki mau tolu mo mua na ki ta ofi me di mau tolu ai ngahi tāpua ki ko iko ngahi urunganga tai tau haat me di mau tolu ka ki kei hoko atu pe no tapu kina ki mau tolu ko iko e ofa tui mo amanak LELEI mau ki he awhiona e huafa sisu kalaisi. Amen. Amen. Malama. Hello. Hello. Naka.